Мӗн вӗсем пурнӑҫ. Чӑвашсем сире валли! Атя пурте юрлатпӑр! Президиум йышне сӗнме эпӗ Лукьянов юлташа хушатӑп. Хисеплӗ академиксем, пирӗн президент хушнипе паян пирӗн ҫак чи малтанах президент хушнипе пирӗн ҫак пуху уҫнӑ тесе шутлама ирӗк парсан. Пире ертсе пыракан ҫак ертсе пирӗн черетлӗ пухӑва, ҫулталӑкри черетлӗ пухӑва ертсе пыракан органсем кирлӗ. Выборсем те пулнӑ пул только президиумпа, ҫакӑнта президиумпа тата секретариат. Вӗсем халь отчетпа суйлав пулнӑ кирлех мар. Президиума кама-кама сӗннӗ пулнӑ пулӑттӑр эсӗ? Диаспорӑран килнисем пур? Регионтан килнисене филиал пуҫлӑхӗсене чӗнмелле пуль. Так, регионтан килнисем тӑрӑр-ха. Петров Игорь Георгиевич тӑрӑр тата вашим. Регионтан килнисем. Стерлитамакран, Чӗмпӗртен, Хусантан, Мускавран. Мударис Харисович, Так, Мускавран Урчран Мударис Харисович. Урӑх. Болгарский. Ерагин, Лукьянов. Так. Болгарский были? Болгарский. Владимир Леонидович. Игорь Георгиевич Петров. Петров Игорь Георгиевич Чистапури. Дима. Семенов Александр Никонович. Так. Федотов Василий Артемьевич. Василий Артемьевич, да. Пирӗн уркам. Вырӑн юлмарӗ, да? Тулӗк кунта вырӑнсӑр, вырӑнсӑр президиум ҫине тӑратмастпӑр ӗнтӗ, да? Договор кама? Пӗр вырӑн пур. Ҫитет. Ҫитет-и? Ҫитет килӗшмелле. Секретариат пирки калатпӑр. Секретариат миҫе ҫын пулать? Ҫырса пыраканӗсене. Виҫҫӗ кам кам сенне пулнӑ пулӑттӑм? Елизавета Никандровна. Долгова, сейчас Долгова, Тимофеева. Васильева и Кирилл Иванович Вот, Анатолий Юрьевич Такаш маларах малалла. Что? Секретариат реагировал. Все, суйларӑмӑр, хисеплӗ президент. Кам-та-кам ҫак асӑннӑ ҫынсем секретариат йышӗнче пулччӑр тет, алӑ ыйтать. Тавтапуҫ. Урӑх ҫыннисем ҫук та, урӑх саслаттармасть. Микрофон кирлӗ. Илтӗнчӗ-и? Чи малтанах пирӗн ҫавӑн пек кун йӗркесене чи малтанах пирӗн иртнӗ президиум ларӑвӗнче академие йышӑннӑ ҫынсене ҫынсен решени ҫирӗплетес пулать. Вара и кайран пирӗн пирӗн академи пухӑвӗн итогӗсене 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 тумалла, мала. Там та кӳнтелес тата тӑратӑр. Апла пулсан пӗр пирке тепӗр сӑмах парать-ха. Бражкинпа Долговӑна. Хисеплӗ ӗҫтешсем, ырӑ кун. Халь вара эпир паян паратпӑр. Удостоверенисене шантаракан хутсене Калгина Алина Валерьевна. Васюкина Ирина Александровна. Пирӗн йыш ҫамрӑк пайташсемпе тулать питӗ хавас, маттур. Юнашар тӑрӑр, юнашар тӑрӑр. Федорова Оксана Петровна, Уфаран. Каримова Анастасия Валерьевна, Патраева Ольга Серафимовна, Маркина Людмила Ивановна, Юдин Владимир Николаевич, Леонтьева Любовь Львовна, Сергеева Наталья Владимировна, вӗсем Уфаран пулчӗ вӗт? Ага. Вӗсене эпӗ ертӳҫӗне парса ярап кайран. Сирӗн Шакуров Тальгат Шайхулович. Да. Краснов Сергей Михайлович. Леонтьев Юрий Харитонович. Леонтьев Юрий Харитоновича эпир пӗлтере килнӗ, анчах та урӑххине никак ҫитеймест. Якутин Владимир Егорович. Кунта чӑвӑл. Хисеплӗ тусехлӗ пуху, кам та кам ҫак асӑннӑ ҫынсене йышӑннӑ президиумӑн решенине ҫирӗплетесси алӑ тӑратӑр. Унтан чӗререн саламлатпӑр. Алӑ ҫупар. Пире хисеплесе пире хисеплесе чи малтан сӑмах парасшӑн Яков Владимир Геннадьевича, пирӗн патшалӑхӑн общество палатин членӗ. Салам, ырӑ кун пурне те тавах, хисеплӗ Николай Егорович, хисеплӗ президент Игорь Левстович, экран кинохӑнасем. Паян хӑйне евӗрлӗ пысӑк уяв та теме пулать, мӗншӗн кун пек сумлӑ, сумлӑ чӑваш ҫыннисем сайра тӗл пула пӗлсе пулин те лайӑх пулӑмсемпе академичӗ ӗҫне пӗрремӗш кунтанпах хутшӑннӑ май, паллах, академичӗ айккинчи ниепле те пулма пултараймасть. Евгений Александрович пӗлет, эпир унпа тут ҫинчен чаплӑ хӑнасене те кӗтсе илсе катерсемпе амак ҫаракансем илтӗмӗр. Чӑваш кассине тоже касса килтӗмӗр палӑксем уҫма. А сире паянхи кун сӑмах, салам сӑмахӗсем паллах общественная палата ячӗпе общественная палата эсир пӗлетӗр патшалӑх структури некоммерческой организаци теҫҫӗ ҫавсене пӗрлештерсе тӑрса вӗсене ҫӗнӗ йӗркелесе пыракан структура. Ҫавӑнпа пӗрле сире салам сӑмахсем каласшӑн. Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен Федераци наци автономи пуҫлӑхӗпе Гаврилов Николай Петрович ячӗпе сӑмах май вӑл ӗнер кунта пулчӗ. Эсир пӗлетӗр, питӗ вӑйлӑ ӑмӑрту ирттерет вӑл тӗнче шайӗнче. Олимпи чемпионӗсем ӗнер килчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пулчӗ. Унпа ӗҫлӗ калаҫу пулчӗ Гавриловӑн. Вӑл калаҫура эп пулнӑ май пӗр-ик сӑмах академи ячӗпе те, академи ӗҫ-халӗпе те кӗскен кӑна паллаштартӑм. Пуҫлӑха Ирӗк пар хач наградӑсем илне куҫнӑ май. Чи малтан эпӗ саламласшӑн тата салам сӑмах. Салам сӑмахӗ академи. Академик Патшалӑх Канашӗн Мускаври Госдумӑн депутачӗ Аксаков Анатолий Геннадьевич вӑл та пӗлет паян янӑ, янӑ йыхрав хучӗ. Вӑл, паллах, Мускавра пулнӑ май пӗлетӗр комитет пуҫлӑхӗ вӑл, финанс, банк структурин пуҫлӑхӗ. Вӑл ыйтрӗ салам сӑмахсем калама тата хӑйӗн ячӗпе благодарственное письмо илнӗ за многолетний добросовестный труд по сохранению национальных традиций чувашского народа и популяризации культуры Чувашской Республики, депутат Государственной Думы России Антон Геннадьевич Аксаков саламлать. Долгова Елизавета Никандровнӑна. Елизавета Никандровна. Общественнӑй палата ячӗпе тав сӑмахӗ, благодарность президенты Республикан, Чувашской республиканской общественной организации Чувашской национальной академии наук и искусств Ерагину Евгению Евстафьевичу. За активное участие в общественной жизни Чувашской Республики, по сохранению традиционной культуры, члены Президиума Чувашской национальной академии наук и искусств Лукьянову Николаю Егоровичу. Тем через благодарственное письмо члены Президиума Чувашской национальной академии наук и искусств Патмар Эдисону Ивановичу. Эдисон Эдисонович кунта. Ӑнӑҫу сунап, съезд собрани пирӗн иртсе кайтӑр ҫӳллӗ шайра. Халӗ сӑмах Чӑваш наци конгресӗн президентне. Хисеплӗ тӑвансем, ентешсем, хисеплӗ тӑван халӑх, хисеплӗ Евгений Астафьевич, хисеплӗ президиум. Паянхи кун Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе, регионти ентешсен ячӗпе сире чунтан саламлатпӑр. Питӗ чӑвашлӑх вӑйлӑ туйӑмӗ сисӗнет ҫак керменте, ҫак залра. Тав сӑмахӗ калас килет регионсенчен, ялсенчен килнӗ пирӗн ентешсене. Сире питӗ пысӑк тав. Эсир регионсенче, ялсенче чӑвашлӑх туйӑмне, чӑваш культурине упраса кӑна мар, аталантарса пыратӑр. Эпир яланах сирпе пӗрле. Паянхи кун тӗлӗнмелле пысӑк ҫынсем, хисеплӗ ҫынсем ҫак залра куратпӑр сире. Эпир сире пурнӑҫра сывлӑх сунатпӑр, яланах шанатпӑр. Сирте чӑвашлӑх туйӑмӗ яланах ҫӳлти шайра пуласса, эпир пӗрле пуласса, пӗр-пӗрне хисеплесе, чыс туса, юратса чӑвашлӑхшӑн малалла пӗрле ӗҫлесе пырасса эпир шанатпӑр. Яланах ҫапла пулмалла пултӑр, ҫапла пулать. Ҫулталӑкне пӗр хутчен кӑна ҫав пек мӗнле каламалла массӑллӑ вӑхӑта ятӑм ҫапла вӗт-ха. Ҫынсене айтӑр паян савӑнӑҫ кӳретпӗр. Чӑнах чӑннипех те уйрӑмах округсенче, регионсенче ҫынсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Мӗнле каламалла, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем хӑйсен укҫипеле вот общество организацийӗ пурте пӗлетӗр, академи вӑл патшалӑхран мӗнле калас, пӗр пус та илмест. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех хӑйсем тӑрӑшса ӗҫлекен маттурсем питӗ нумай. Ҫавсене айтӑр хавхалантарар. Ак ятарласа ҫак Уяв тӗлне хитре кӑна хисеп хучӗ хатӗрлерӗмӗр. Питӗ хитре те тӑкакларӑмӑр, чӑвашла вырӑсла пулин те ун Ҫӗнӗ Кунта ӗнтӗ алфавитпа та мӗнле лекре пулать? Афанасьева Вера Аркадьевна тесе вӑл ҫак пек чӑвашла чӑваш ӑслӑлӑх культури тата ӳнер аталанӑвӗн ӗҫне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн шырав тӗпчев тӗлӗшпе тата общество ӗҫӗ-хӗлӗнче хастар пулнӑшӑн Афанасьева Лира Аркадьевнӑна Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗ хисеп хучӗпе чысланӑ тесе. Тата пулать, Каратаева Лариса Валерьевна, большой личный вклад в дело развития чувашской науки, культуры и искусств за успешную научно-поисковую и активную общественную деятельность. Кудрявцева Любовь Васильевна, чӑваш чӗлхи учителӗ, питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Вӑл отзыва пултӑм. Олег Михайлович, пире илсе кӑна Юрий. Пӗр фотоаппаратне. За большой личный вклад в дело развития чувашской науки, культуры и искусства, за успешную научно-поисковую и активную общественную деятельность Михайлов Виталий Михайлович Кундахларат, Чевуктахларат, Маттур Зинаида Петровна питӗ маттур мӑшӑр вӗсем, ҫапла вӗт пӗтӗм республика пӗлет вӗсене, вӗсем халь фото ӳкернӗ чухне те питӗ юратуллӑ куҫпа пӑхса ӳкертернӗ май. Кондрашкин Николай Григорьевич. Чӗмпӗр Чӗмпӗрне, Ольга Кунта, кунта, кунта. Ана вӑхӑт нумай илсен Мышева Лариса Ивановна тӳрех кунта пулчӗ. Вӑл пире финанс министрӗ вӑл. Укҫана питӗ хытӑ тытать. Пӗр пус кӑларма та унтан пӗчӗк каламалла, ҫӳлти пысӑк вӑйпа лармалла. Анна Васильевна. Толстов Станислав Петрович. Таргамалды. Чӗмпӗрте Богатов Александр Михайлович курсӗ пулать. Бакирова Валентина Васильевна. Михайлов Александр Васильевич. Волкова Алевтина Борисовна. Волкова Алевтина Борисовна. Садаева Антонина Николаевна. Садаева. Петров Игорь Георгиевич. Так, Ластухин Альберт Аркадьевич. Тихонов Анатолий Гурьевич. Альберт Аркадьевич Чӑваш Шӑхаль журнал авторӗ тухнӑ номерте икӗ статья республика кӑна мар, питӗ Раҫҫейре паллӑ ученый. Ӑсчах. Ӑсчах. Краснов Сергей Михайлович, Болгарский Владимир Леонидович. Халь директорана Чӗмпӗр облаҫӗнче старта перевезне пуҫтарни суйларӗ. Сергей Михайлович Тӑрьялсем пулмалла. Пастухов Владислав Григорьевич. Вӑл питӗ мӗн каламалла ҫынсене хисеплесе хитре сӑвӑсем ҫырса парать. Вот кӗнеке илнӗ те кунта те залра ларакансен ҫурри кунта пур пулин те. Вӑл анчах мар. Владислав Григорьевич пирӗн хисеплӗ Евгений Евстафьевич ҫинчен сӑвӑ ҫырнӑ тата. Юлашки халь Халь тухнӑ кӗнекинче ҫапла ведь, акӑнса тӑрӑр. Акӑнса тӑрӑр. Акӑнса тӑрӑр. Ҫула кӗтес марччӗ. Кӗнекисене такама ларасшӑн пулас. Семенов Александр Никонович. Турхан Евгений Андреевич, Чуваш Дагестане Татарстан текен кӗнеке кӑларнӑ нумаях пулмасть те малтан. Родионов Николай Николаевич Чӗмпӗртен кӗпсе ҫилекерӗ вӑл. Казаков Николай Александрович Чӗмпӗрте вӑл та килеймерӗ пулин те. Вӑл нумай пӗр ҫирӗм ҫул ертсе Чӗмпӗрте академин филиалне ертсе Атласкина Галина Никандровна. За большой личный вклад в дело развития чувашской науки и культуры. Федотова Людмила Аркадьевна. Чего хорошо, Атласкина. Что дайте отвечать. Да, всем Кирюшин Николай Николаевич Кирюшин. Вӑл пӗлкалмалла Раҫҫейре ҫитмен паллӑ вӑрӑх пармарӗ, хӑй машинине ларать та ӗҫлеме парать. Благодарность за успешную научно-исследовательскую деятельность и личный вклад в развитие чувашской культуры. Наумов Леонид Ульянович. Васильев Николай Семенович. Иванова Валентина Александровна. Ҫитмӗл ҫул Чӑваш фольклорӗн ӗҫлетӗп. Пилӗк кӗнеке кӑлартӑм. Ҫак ӗнтӗ тӑватӑ кӗнеки это методическая литература для работников учреждений культуры. Вот камсем ӗҫлет. Икӗ ансамбль, икӗ ансамбль ӗҫлерӗм. Иккӗшӗ те народный звание илчӗҫ. Гордеев Михаил Викторович. Иванова Любовь Александровна. Сафин Мударис Харисович. Академи музейрен халӑх академи текен хисеплӗ ят пур пирӗн. Вӑл кашниех паллах илеймест. Паян кунта пирӗн Чӗмпӗртен икӗ ҫынна тивӗҫнӗ Толстов Станислав Петрович тата Кондратьев Геннадий Иванович. Толстов пурччӗ пирӗн паян юрӑ юрлаттарнӑ вӑл пур. Пӗр номер кӑна. Риксмаккала. Тавтапуҫ пурне те ҫак хисеплӗ ӗҫшӗн питӗ чунтан савӑнатӑп. Ҫак малашне те ҫак питӗ нумай ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем ҫырат ӗлӗкхи юрӑсене аранжировать туса халӑх патне ҫитерес килет. Кӗнеке ҫыртӑмӑр, его призвание композитор. Тата ытти кӗнекесем те, журнал, журналсем. ҫине тухать, тата хаҫатсем ҫине тухса тӑрать. Ҫавӑнпа та питӗ хытӑ савӑнатӑп эпӗ паян. Тавтапуҫ сире, эпӗ сире питӗ юрататӑп. Парне пултӑр, парне. Музыкальный привет. Когда медаль за активную литературную и общественную культурную деятельность текен объект медаль пур академии. Унта Кондратьев Чӗмпӗрсемпе пулас Евгений Геннадий Марковича Нуждин А. А.М. Иккӗшне килмен-и? А, Юра, кайрах пулать. Так. Так, я ятарласа килтиш калӑсем питӗ активлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Унта икӗ уйрӑм, пӗри Стерлитамакра, тепри вот вӗсем питӗ маттур. Халӗ кунта журнал килнӗ чухне нумай курса ӗлкӗртӗр пулмалла, питӗ лайӑхах пулнипе хулӑн журнал, иксӗре страница. Вот унта Мускаври музей этнографии унта. Мускавра мар палатинче унтан Петербургра. Унта вот Ляпунова шӑпах Пушкӑрт хӗрарӑмӗ пулать вӑл. Пай заведующий пулнӑ Российре питӗ паллӑ ҫыравҫӑ. Ун пирки статья ҫырса кӑларнӑ. Ну, активно ӗҫлет мала. Вот ҫак малтанхи медаль за активную литературно общественно-культурную деятельность текен Русаков Ефремов. Да. Янтуш медалӗ те пур академийӗн. Янтуш ячӗпе вӗренекен медаль Тарасова Вера Михайловна, Никифорова Вера Никанорова Вера Тарасова. Никанорова. Вот, Вандер тата тур медаль пирӗн Михайлов Александр Матвеевич. Да. Вот я сделал сюда сейчас, да? Тата халӑх академикӗсем Васильева, Раиса Михайловна Мастайкин, вӑл Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пулас. А, тухӑр туда? Ҫынна чӑтма тунӑ те чӑтӑрка таврашса. Тавтапуҫ. Евгений Николаевна Жачева пурччӗ. Ну, питӗ ҫам пек тӗрӗҫӗ пулнӑ. Унӑн наградӑсем пулнӑ-ха, вӑл ҫак Народный академик ята илнӗшӗн кӗнекине те сӗтелли ҫинче тытатчӗ. Ҫак ҫакӑ наградӑна панӑшӑн ҫав тери тав тӑватчӗ пурне те. Эптесене те ҫавӑн пекех питӗ тав тӑватӑп, малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме сӑмах паратӑп. Малтан карьера турӗ мӗнле каламалла ҫак ҫар системинче подполковника ҫитрӗм Халӗ культура енӗпе те вӑл ун пек медаль та пулнӑ кӑна. Вӑл чӑваш тӗнӗпе питӗ маттур ҫапла. Ерилеева Нина Михайловна, Янтуш медалӗпе сире хисеплетпӗр, чыслатпӑр. Атя удостоверение тытӑр. Медале сире ҫаксах ямалла пуль. Александр Шершарова. Так, ҫакӑ пеккине пулин когда пӗлтерсе перемен. Наци премийӗн лауреачӗ те. Елизавета Никандровна, вӑл сире Хӑвӑр алӑпа паратӑр пулин те. Евгений Владимирович, эсир алӑпа паратӑр пулин те шутланчӗ. Ну, мӗнле каламалла, академик ӗҫӗ-хӗлне шутласа тӑрас енӗпе Елизавета Александровна тӑрӑшса ӗҫлет ӗнтӗ вӑл. Малашне тӑрӑшса ӗҫлеме пултӑр. Янкуш медале Еремеева Нина Михайловна есть. Ҫавна каларӗҫ. Ташта тӑрӑшса ӗҫлес пулать. Ҫитес ҫулсенче куракан ыйтусене тӑртайратпӑр. Кама лекмен, ҫитес ҫулсенче вара ҫулталӑк хушшинче лариччен ҫитес ҫул пулать. Каларӑмӑр ӗнтӗ, Пушкӑртра икӗ уйрӑм тейӗпӗр. Пӗрре Ӗпхӳре, Уфара тепре Стерлитамак хулинче. Халь вара Стерлитамаксене мӗнле каламалла, тав сӑмахӗ сӑмах ҫине курак пулмалла. Кунта пирӗн Айдак медаль кӑна мар орден вӑл сире Аркадий Павлович ҫапла Федоров Василий Иванович, Петров Александр Федорович, так. Орден Никольского, Никанорова Вера Тарасовна вӗсем тепрехинче, тепре килсен илеҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче. Яндуш медальне Русаков Аркадий Никандрович, Степанов Валериан Елисеевич. Так, Бандер медальне илекенсем пур пулас Русакова Любовь Ивановна, Каримова Анастасия Валерьевна. А куда есть палочка? А. Так, медаль Волковым Геннадий Николаевич Тарасова Вера Михайловна тивӗҫлӗ пулнӑ. Халӑх академик Каратаев Валар Тарасова Лариса Валерьевна. Вара пурте пулмалла вӗт, ҫапла вӗт? Ташта тӑрӑшса ӗҫлер, вара ҫакӑн пек хитре кӑна медальсем ҫакларах ҫитес тулталӑк пулсассӑн. Президиумӑн академи награда Спасибо сӑмах панӑшӑн. Пурне те пысӑк спасибо хисеп тунӑшӑн ӗҫлекенсене. Эпӗ пӗр сӑмах каласшӑн Олег Михайлович пирки. Кашни ҫул пире ҫӳрет, кашни ҫул пире организовать тӑвать. Эпӗ кӑҫал пултӑмӑр Хусанта, мӗнпур масар тӑрӑх тухса, даже Фукс патне пултӑмӑр, ытти ытти паллӑ ҫынсем патне пултӑмӑр. Даже тутарсем те ун ҫинчен пурте чыс тӑваймаҫҫӗ. Благодаря Олег Михайловича ҫав ӗҫе турӑмӑр. Вӑл истории юлакан япала. Эпӗ шантартӑм, нумай сӑмах калас килмест. Маттур сире сывлӑх сире. Ҫавӑн пек малалла та ҫак пек тӑрӑшса ӗҫлемелле пултӑр. Пире савӑнтарӑр. Ну, килте Хусан чӑвашсенчен пӗр нумай мар кӑна пока. Кам паян маншӑн пулать пуху только награда парсан тесе кайсинче ҫавна пыратта. Ытла пире чыслӑ ҫынсем нумай. Тата камӑн памалли пур? Камӑн, камӑн награда памалли? Так, господин комиссар Хурин, так, только оперативно, Вырӑсла калам. Я не господин, я комиссар Василий Рустанович, один из поколения комиссарова Гурия Ивановича. Сегодня по поручению Президиума Республиканского совета ВАИР и по ходатайству Президиума Национального Академии наук и искусств разрешите вручить благодарственное письмо Морозову Леониду Петровичу, кандидату юридических наук. И активное участие в деятельности военных. Поздравляю. Иванов Анатолий Федорович, кандидат геолого-технологических наук, почетный разведчик недр. Лотников Николай Алексеевич, руководитель Чувашского народного сайта за многолетнюю плодотворную деятельность. Лотников. В зале? Кунта, кунта. Лотников, молодец. Сорокин Сергей Лазаревич. Фомиряков Николай Андреевич, народный мастер чувашских народных музыкальных инструментов. Творческие люди объединяются в своем союзе, и сегодня мы пригласили для того, чтобы люди, чувашский народ, знал героев в лицо. Вы кто? Куликов? О, Борислав Галап. Это на Украине, на чувашском на русском не разрешают. Суленков Алексей Алексеевич, заместитель директора НП «Металлика». Наш творческий костяк, я к тому уже сообщил о том, чтобы люди должны знать своих героев. Латвенов Владимир Ильич, изобретатель вечного двигателя, квадрат, за активную платформу изобретательскую деятельность. Ну вот, давно, много лет работает, во время обеденных перерывов все расскажет. Я не успел регистрационные дела, если в зале Старухин, Головин, Ушаков. Все, Старухин. Леонид Петрович, начальник бюро интеллектуальной собственности АО «Чебоксарский объединение Чапаева. Пока он идет, сообщаю, что генеральный директор этого предприятия Чапаева стратегического в прошлом году ему присвоено звание заслуженный изобретатель Чувашской республики. Головин, Ушаков, Пори. О, заслуженный изобретатель Российской Федерации и Чувашской Республики. Новатор, который сельское хозяйство нашей республики, как один из лидеров, который ведет вот это направление у нас, в нашей республике, наша гордость. Все, спасибо. Информация. Терентьева Серафима Александровна, Республиканский совет ветеранов. Или минутам взяли, да? Курил? Так, как? Или хабар оперативно. Давай. Кунта пухӑннӑ халӑх сире пурне те Чӑваш Республикин ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсен, хӗҫ-пӑшаллисен тата право органӗсен канашӗ хӑйӗн саламне ярать, хӑйӗн пехилне сирӗн пата ҫитересшӗн. Хама та питӗ хавас, эп ӑнсӑртран лекрӗм. Пирӗн Василий Генрий Геннадьевич мана ҫак тав сӑмахӗсене сирӗн пата тата хисеп хучӗсене ҫитерме ыйтрӗ. Уншӑн эп питӗ хавас. Тархасшӑн благодарственное письмо Президенту Республиканского совета ветеранов войны и труда выражает благодарность Михаилу Геннадию Михайловичу за активное участие в патриотическом воспитании подрастающего поколения. Витальевич. Гадюков Юрий Михайлович. Гадюков. Чего Нина Мануиловна. Ага, Общий дела Куда? Куда? Гришко Нина Мануиловна. Гадюков. Кириллеева Нина Михайловна. Кебринида. Кебрини, Так. Салам Атила Римма Семеновна. Атила Римма Семеновна. Кадрлине. Петров Василий Артемьевич. Пӗрре пухӑннӑ палапу пӗр Ҫитес ҫулта тата ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, на работе вам лишь успехов, дома радости и смеха, чтобы ласка сердце грела и ничто бы не болело, все невзгоды забывались, мечты бы ваши все-все сбывались. Это наше ветеранское благословение. Поклон вам до земли. Спасибо. Саламла, тухассан та. Хамӑрӑн пухун тепӗр тапхӑрне пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш сӑмах хисеплӗрен представитель Савхин академике. Уважаемый член Академии, Аланин, у меня шесть пунктов. Это не болтология, а требования, не только просьбы. Согласно статьи 6, пункта 3 и статьи 11, пункта 1 Устава Академии, я обращаюсь к общему собранию о просьбу о создании Тертаманского филиала или представительства об открытии представительства Академии 13 членов старого состава и 7 членов представителя Ургазинского, Стерлитамакского, Федоровского, Кургазинского районов, города Стерлитамака, Салавата, Мелеуза, то есть Юга Башкортостана. Материал представлен вице-президенту Лукьянову. Причинами выделения приуральского филиала являются место и время проведения общих собраний после обеда из отдаленных районов нигде члены Академии могут добраться и уехать своевременно. По ряду вопросов у нас нестыковка руководителем Приуральского филиала Петровым по разным вопросам. То есть идет столкновение лбами. И поэтому я прошу общее собрание поддержать об открытии филиала и представительства Академии, о чем я говорил выше. Второе. 2022 года в городом меньшинстве ведем нелегкую работу по созданию электронной книги участие уфимских чуваш в защите Отечества за 1783-1945 годы со времен Екатерины II. Из Уфимской группы Академии нас поддержала только пока Никанорова Вера Тарасовна. Представители Белевецкого филиала ведут, ведем консультации по этой теме. Ведется работа по расширенной рабочей группой. Создали команду единомышленников, а не мошенников, пиаристов и тому подобных. Или бездельников. Таких тоже хватает у нас. Республиканские книги «Память» они вернулись с победы по защитникам Родины Башкирии неполные. Третий пункт. Я как татарин, среди татар прохожу как чуваш, среди чуваш я прохожу как татарин, как Рокоссовский свое время. Каждое чувашское село должно иметь свою документальную книгу. Всемирный конгресс татар уже работает в этом направлении. Чем хуже чуваши от татар? Чем вы хуже? Наши краеведы Жуга-Башкирии ведут тяжелая работа в архивах и библиотеках. Создают по крупицам историю своих сел и деревень, издают на своих средствах эти книги. Башкирии нет финансирования, только башкиры. Остальным говорят, ищите спонсоров. Хотя чуваши тоже работают в бюджете республики. Как быть, уважаемые члены Академии, с теми членами Академии, чиновники от науки, это не только у нас, и у вас есть, которые остаются бездействия и безразличны. Они получили средства, все. Как быть с ними? И как быть с теми, кто не хочет платить членские взносы, нарушив статью 4 пункт 5 Устава Академии? Как быть? Нам надо вот этот вопрос ответить сегодня. Как быть этим балластом? Четвертое. В своих трудах ученый Казани Уфы пишут о яхтачных чувашах 1600-1700-х годах в Казани как татар, Уфе как башкир, мотивируя тем, что это мы сословие черных земледельцев, а не этнос. Какой ответ дают наши чувашские историки? Выход этих республик. Тишина. Со стороны Чувашского гуманитарного института наук, наук есть выступления определенных наших товарищей, но этого, я считаю, недостаточно. Потом, у нас очень много крутых чуваш, я бы так выразился, при деньгах. Татары и чуваш, башкиры выпустили семитомники истории своих народов. А чуваши выпускают один отдельно взятый каждый автор по одной книге. Чем вы хуже от татар и от башкир? Чем вы хуже? До сих пор полнокровной истории чувашского народа, кроме отдельных книг, ряда авторов нет. Согласитесь, нет, щук. Поэтому надо, чтобы все эти материалы выкупить, они все уже продаются в электронных вариантах, они уже везде есть, только стоит консультировать. Институтов денег нет, краеведов денег нет. Михаил Борисович, это, это ӑнланап, конечно, тархасшӑн ҫакӑнта мӗн сӗннӗ пулнӑ пулӑттӑм. Вӑл ҫакӑнта ҫакна тархасшӑн хӑвӑн ҫав представительство пирки пирӗн пухӑвӑн решенин проектне ҫакӑнта ҫырса вара ҫав юрать, я тут каҫарӑр, каҫарӑр, вӑхӑт Так, Мускав, Мускава сӑмах. Вӑл академик Болгарскине. Тӑвансем эпӗ кӗскен кӑна ҫав ӗнер президиум пулчӗ, ҫав президиумра пирӗн ҫав парнесене парассине сӳтсе явмаллаччӗ ӗнтӗ, ҫав пуху хыҫҫӑн кӑна памаллаччӗ ман шутпа. Мӗншӗн тесен сире ытла парнесем, то есть грамотӑсене питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ академиксем. Ҫавӑн пирки те кайран кӑна памалла тумалла текех ҫав пуху вӗҫӗнче. Тата эпӗ каласшӑн ӗнтӗ кӗскен кӑна, темиҫе сӑмах кӑна калатӑп. Ульяра пысӑк тав ман эп кӑларнӑ кӗнеке парнена исторический фактор болгар-чӑвашской истории текен кӗнеке пур манӑн. Ҫавна Сурхури этимологи те пур. Унччен Сурхури этимологи пулманччӗ тата ытти тӗпченисем те. Хан та, кам та пирки те унта йӑлтах. Тата тепӗр питӗ пысӑк тав каласшӑн Кондрашкина. Эпир унпа ҫав нумай тӑрӑшрӑмӑр ҫав палӑксем лартас пирки Шӑмӑршӑра. Вот ҫапла пулса тухрӗ Кондрашкин хӑй укҫипе лартнӑ пек пулчӗ халь. Ну эпӗ ӗнтӗ кӑшт пулӑшнӑ пӗтӗм виҫӗ палӑкне те Купрат патшана контрактне тата вырӑнне хӑй укҫипе кӑна тем мӑнӑш палӑксем пирӗн истори палӑксем историне тӗплӗн кӑтартса паракан палӑксем ҫав пек ларӑнчӗ. Тата ӗнтӗ пирӗн эпир кунта академиксем, тӗпчевҫӗсем ялан пирӗн хамӑрӑн историне тӗпчемелле. Вара эпӗ ӗнтӗ пӗтӗм ӗҫе пӑрахсах Цыпленковпа ҫав историпе ҫыхӑннӑ тӗпчев чун-чӳревсемпе пӗрле кайса килтӗм. Вӑл халь кунта ҫук-ха, кайран ҫырса кӑларӑп ун пирки те. Кабардино-Балкарине тепӗр ҫул каятпӑр Карачаево-Черкессине. Кам тӗпчесен хутшӑннӑ вот академиксем. Вӑл пирӗн истори урлӑ унта питӗ тӑванла халӑхсем ҫав Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӑн тинӗс Хура тинӗс хӗрринчи Аслӑ Пӑлхар патшалӑхран тухнӑ халӑхсемех унта карачайсем, ҫав ҫав тӑхӑмсемех, ҫав тӑхӑмсемех. Тав сире пурне те ялан пек ӗҫлесчӗ пӗрле. Тата академине ялан упрасчӗ, мӗншӗн тесен академиксем пулмасан, академик пулсан никам та кӗнеке ҫырма та пӑрахать, тӗпчеме те пӑрахаҫҫӗ. Пирӗн академине аталантармалла ытти академисемпе, вот тӗнчери ытти халӑхсен академисемпе. Болгаринче нумай академисен, вот пирӗн пӗртен-пӗр академи кӑна, но пултӑр-ха, вӑл та лайӑх. Ытти ҫав организацисемпе пӗрлештерсен академине калӑпӑр, леш организаци те пӗтсе ларать, академи те пӗтсе ларать. Ун пекки кирлӗ мар пире. Тав сире пурне те. Хӑвна та Халӗ вара сӑмах паратпӑр Федотов Василий Артемьевич академи президиумӗнчен. Хатӗрленмелле Бахмар Степан Иванович. Ырӑ тӑвансем, сире паян ҫакӑнта пухӑннӑшӑн, пирӗн пухӑва хутшӑннӑшӑн саламлама хавас. Чӑн та, саламлама ҫакӑн пек пухӑнтӑмӑр паян. Хатта лармалла пулин та ҫук пек туйӑнать. Эпӗ хам сӑмахра академи шайне, статусне хӑпартас пирки каласа калаҫасшӑн. Пӗрремӗш енчен эпир йӗркелерӗмӗр ӑстаҫсен канашне, ученый совет турӑмӑр. Ку шухӑша пире панӑччӗ Хусанти ӑсчах Семенов Александр Исакович. Питӗ лайӑх шухӑш пулчӗ. Эпир ҫак шухӑша пурнӑҫларӑмӑр, вара йышӑнтӑмӑр пӗрлешӳра Ӑсчахсен канашӗн уставне тата ҫирӗплетмӗр вӗсен списокне ҫирӗплетмӗр. Устав тӑрӑх кунта кам степень, кам степеньлӗ ҫын, вӑл кандидат е доктор это наук кӗреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата унта президент, академи президент тата вице-президенчӗ кӗрет. Халь пирӗн ҫав пек ассоциацин канашӗ пур. Тепӗр вӑл япала пирӗн журнал тухни. Нимле ӑсчах учреждение, институт вӑл, академи, хӑйӗн пичетлӗ органӗсем пурӑнма пултараймасть. Вот эпир те ҫакӑн пек журнал кӑларма пултартӑмӑр. Питӗ сумлӑ журнал пулчӗ. Эпӗ ӗнтӗ наукӑра ӗҫлетӗп ҫур ӗмӗр ытла. Таҫта та пичетлесе курнӑ. Вот ҫакӑн пек сумлӑ журнал тухнипе эпӗ хам та савӑнатӑп. Ку журнала кӑларма ҫӑмӑлах мар. Ҫында эпӗ тасран каласшӑн Александр Николаевич Курашкина. Вӑл питӗ нумай издательствӑра ӗҫлесе пухнӑ ӑс. Ҫавӑнпа та ҫак журнала кӑларма май килчӗ. Ун пулмасан ҫак журнал тухмасть те пуль тесе шутлатӑп. Эпир унпа пӗрле ӗҫлетпӗр, кӑшне вара вӑрҫа та илетпӗр, пӗр-пӗринпе кичеклетпӗр те, но ҫапах та пӗр ӑспане ҫиетпӗр, пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑн та ҫак журнал тухрӗ пирӗн 60 экземпляр, уншӑн тӳлерӗмӗр 60 пин. Кашни журнал тӑрать, пӗр пин тӑрать. Чӑн та, пухнӑ ӑслӑсем ҫитеймерӗҫ, хамӑр укҫана та хывма лекрӗ ҫак журнал кӑларма. Тата эпӗ калаҫу тав сӑмахӗ хамӑр вице-президента Николай Егорович Иванова, вӑл та хӑйӗнчен ҫак журнал кӑларма пулӑшрӗ. Эпӗ малашне те академи статусне хӑпартма сичӗнетӗп, ҫавӑншӑн пӗрле тӑрӑшса ӗҫлеме ыйтатӑп. Тавтапуҫ. Ҫыннине Патмар сӑмахӗ Николай Семенов. Ырӑ кун Пирӗн академи ушкӑнӗнче питӗ нумай паллӑ ҫын. Тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ ҫынсем. Кашни хӑй ӗҫне ӗҫӗпе специалистсем. Кашни академи членӗ, кашни академик. Тепӗр майлӑ каласан, кунта улӑпсен пуххи. Эсир чӑваш халӑх пурлӑхӗ. Кашнин хӑйӗн пурнӑҫ, кашни хӑйӗн йӑлтӑртатӑва, кашни хӑйӗн аталанни, кашни хӑйне евӗр ҫӑлтӑр. Но анчах та ҫӑлтӑра патакпа хӑваламасан ҫӑлтӑр та сӳнме пултарать. Эп кӑна мӗншӗн каласшӑн? Пирӗн хальлӗхе академи кӗнеки пур. Ман пӗр сӗнӳ ҫураҫ. Ҫак академик членӗсене вӗсен ҫурални кунне анчах мар, мӗнле пултарулӑхпа вӗсем чаплӑ. Вӑл тепӗр пултӑмӑр Салмин патӗнче. Вӑл хӑй улӑп. Альтер хӑй вӑл улӑп. Михайловсем хӑйсем вӗсем улӑп. Ыйтман шутпа халь хатӗрлемелле пирӗн паянтан пуҫласа. Вот тытӑм пӗр ҫынна ҫурални ҫинчен виҫ сӑмах и унӑн пултарулӑхне пӗр ис ҫурӑ сӑмах. Вара ҫавӑн пек туса эпир калатпӑр, уже чӑннипех ман шутпа уже пир ҫинчен, хамӑр ҫинчен хамӑр пӗлме пуҫлатпӑр. Ку пӗрремӗш сӗнӳ. Тепре тепӗр сӗнӳ. Пирӗн хушӑрта ҫамрӑках мар ҫынсем питӗ нумай. Вӗсен ҫинчен, вӗсен ӗҫӗсене аталантаракансем кирлӗ. Ман шутпа халь тухмалла пек малтан хамӑр президиумра калаҫнӑ хыҫҫӑн кам кӑштах ватӑ тейӗпӗр, камӑн мӗн пӑртак вӑйӑсем, хевтесем сахалланнӑ темелле. Пирӗн каймалла ректората вот тӗслӗхрен ял хуҫалӑхӗнче пӗри ӗҫлет пыл енӗпе килнӗ. Вӑй ҫитмест. Карӑмӑш студентсем патне вӑл ҫав ват ҫынпа ӗҫлетӗр. Ҫыртӑр вӑл диплом ӗҫӗ, тен курс ӗҫӗ. Вӑл хӑй те аталанать, ват ҫынна та хӑйне хӑпартма пулӑшать. И мӗн ун диплом ӗҫне хатӗр. Ахальлӗн пушӑ те ҫук-ха ывӑлӗсем, хӗрӗсем пулӑшас текеннисем. Эпир такамран кӗтетпӗр. А кун пек ҫирӗплетсе парсан, паллах, мӗнӗсемпе пӗр-пӗринпе килӗшӳллӗ калаҫса кӑна тумалла. Вара ман шутпа пин нумай юлнӑ ӗҫсене ҫак ӗлӗкрех халь паллӑ ҫынсем кӑштах вӑйӗ ҫуккипе вӑл хӑйне те пурӑнма татах вӑй парать тесшӗн. Килӗшеп пӗлсе пекки ман шутпа ҫав пулсан кирлӗ пек ҫав кирлӗ пек туйӑнать. Тепри вӑл ман аса илтерес килет халь кунта каларӗ Василий Артемьевич. Пин хушӑрта наука кандидатсем мар, наука тухнисем нумай питӗ лайӑх тата пуҫ. Вӗсем пирӗн хушӑрта питӗ нумай кулибинсем. Вӗсем ҫук-ха. Тӗрлӗ майӗпе пула вӗсем наука кандидачӗ пулма пултарайман, наука докторӗ пулма пултарайман. Апла пулсан хакӗне пайланӑ хыҫҫӑн пин каламалла кулибинсем калама эпир те сиртен кая мар. Кунта пек университет мар, Кунта академи, академирен асли ҫук-ха. Эп ҫапла каласшӑн, пирӗн, если пир хамӑр ӗҫсем пур пулсассӑн, халӗ ӗҫсем пулмалла. Пымалла, кама шанатӑр ҫав ҫын патне, ҫавӑн ҫын ӗҫне пухса, ҫав ҫын ӗҫпе ӗҫлесе пӗрлешсе, ҫав ҫын хӑйӗн ӗҫӗпе халӑха кӑтартма пултартӑр. Халь кам пултарать? Ман шутпа, ку питӗ кирлӗ ӗҫ пек курӑнать. Кашнине ҫавна шыраса тупса, ун ӗҫне кӑтартса, унӑн кӗнекине тутарса, вӑл ҫак ӑсчах Кулибин Вӑл ҫав хӑйӗн ӗҫӗпе тупӑш илтӗ. Тӑваттӑмӗш е ку нумай каланӑ, мана пилӗк минут каланӑ та. Вот тепӗр юлашки каҫар та эпир халь питӗ йывӑр вӑхӑтра пурӑнатпӑр. Пирӗн халь ятарлӑ ҫар операци пырать. Апла пулсан пирӗн халь чи малтан, тен, малтан пӗрремӗш кун ытларах пӑхмалла ҫар, ҫар ятарлӑ операци пулнӑ ҫынсем патӗнче, амӑшӗсем, ашшӗ-амӑшӗсем патӗнче, вӗсемпе калаҫса, вӗсемпе вӗсене тен, мӗнпе те пулин пулӑшмалла. Ку, ман шутпа, пӗрремӗш вырӑнта туйӑнать. Тавтапуҫ сире. Паратпӑр сӑмах Семенов Александр Никоновича хатӗрленмелле Сашӑн Сухарева Ирина Витальевна пур-и? Эдисон Ивановичпа эпӗ питӗ килӗшетӗп. Эп мӗн, мӗн, мӗн пур каланӑ сӑмахсемпе эпӗ ҫав вӑл каланӑ сӑмахсене пуҫтарма каласшӑн. Халӗ пӗлтӗр чӑнах та эпир пӗрремӗш раз ҫак совет совет ученых академи академиде уҫас пирки вӑл пӗрремӗш раз калаҫнӑ вӑхӑтра кӑштах йывӑртарах пулчӗ. Халь чӑнах та как будто вӑл положен как будто бы. Чӑнах та ҫак совет пире пулӑшма пултарать мӗн пек, мӗн пек. Тата пирӗн ӗҫе ученый Академиксен ӗҫне кашни пая, ман шутпа, сӑлтавсене пайламалла по секциям или по отделениям, кам историпе, кам литературӑпа, кам темисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн кунта пӗр сехет, ик сехет пуҫтарӑнса пӗр мӗн пурне канашласа пӗтереймӗпӗр. Ҫав или маларах пуҫтарӑнса, или каярах юлса кашни хӑйсен секципе нумайрах, тухӑмлӑрах ӗҫлеме пултарать тесе каласшӑн. Ҫавна халӗ совет ученый ҫавна шута илсе тесе каласшӑн. Тата малалла. Ак ҫакӑнта паян курав гуманитарный институт Виталий Петрович ларать кунта. Ытти предприятисенче вузсенчен килнӗ. Ҫав питӗ кӑмӑллӑ пирӗн хутшӑнма пуҫларӗҫ. Эпӗ ҫырнӑччӗ ҫыру на имя президента круглый стол пирки пуҫтарас пирки. Пулӑшасса шантӑм ҫав ӗҫкӗҫсем пире штана пуҫтарӑнма ҫӑмӑлрах пулӗ тесе. Чӑнах та халь юлашки вӑхӑтра гуманитарный инструмент Исаев Юрий Николаевич ӗҫлет. Вӑл питӗ активный ӗҫлет, пире пулӑшма пултарать. Эпир Елизавета Никоноровнӑпа эпир ыйтрӑмӑр пирӗн унта пуҫтарӑнма круглый стол ҫав университетра. Гуманитарный институтра. Вӑл пире итлесе круглый стол ирттертӗмӗр. Эп мӗн пӗр-ик сӑмах калаҫса круглый стол пире мӗнле иртрӗ. Ученӑйсемпе пӗр пӗрремӗш тӗл пултӑмӑр. Шанас килет, малашне, малашне те тата вӗсемпе пӗрле ӗҫлемелле тесе. Гуманитарный институтпа, университетсемпе истори историсемпе ӗҫлесен пирӗн ӗҫ маларах кайӗччӗ. Вӑл пирӗншӗн пулӑшу. Эпир ученӑйсем мар, эпир научный работниксем мар. Пирӗн шухӑшсем, может, пуртӑр та, біз вӑл шухӑшсене пӗр хамӑр кӑна вӗҫлех ҫитереймӗпӗр нихҫан та. Ҫавӑнпа пирӗн вӗсемпе пӗрле туслашмелле, вӗсемпе пӗрле тӗл пулса, вӗсен программа, вӗсен ученый плансене пире хамӑрӑн мӗн ҫырнӑ ҫырассине вӗсене кӗртме тӑрӑшмалла тесе шухӑшларӑм, шухӑшласа круглый стол ирттертӗмӗр. Но Круглый столра, к сожалению, вӑл ученӑйсем пире мӗн калаҫҫӗ? Эпир национальный академиксем, вӗсем пирӗн выступать туса калаҫҫӗ, кам участвовать илтрӗҫ. Эпир все равно эпир как бы пусть не лезут куда не надо, пӗрремӗш сӑмах. Унтан эсӗр не специалисты, тепӗр сӑмах. Унтан эпир как будто бы век историксем, эпир научныйсем, эпир хӑш-тепӗрсене даже как будто бы чӑрмантарапӑр тесе. Вӑл, конечно, неприятно. Но хӑть пуласӑн та шанас килет Юрий Николаевича, что эпир пирӗн пӗрле ӗҫлемелле. Эпӗ пример илсе кӑтартрӑм, хам ҫырнӑ эпир леш Ну, хӑтлап тепӗр как национальное исследование, академический исследование пар. Ҫак исследование исследование Мускава. Ҫавӑнпа мӗн каласшӑн? Пирӗн Чӑваш национальной академинче ӗҫе эпир Мускавра Российская академия наукра эпир ҫитертӗм. Вӑл не просто на академии, Российская академия наук мар, даже на, на международном уровне, да, унта вунултӑ ҫӗршывран килнӗччӗ. Вӗсем пурте чӑваш, эпӗ пӗр пӗччен чӑваш, пурте чӑвашла пырса калаҫса, алӑ тытса лайӑх калаҫтартӑмӑр. Ҫавӑ ман шутпа пирӗн ак национальный академик ятне эпир ҫитертӗмӗр. Вӗсем пӗрлеш эпир чӑваш, чӑвашра сирӗн тоже академиксем пур что тесе ыйтрӗҫ. Пур, пур, пирӗн пур. То есть вӗсене ҫитертӗмӗр. Ҫавӑ тоже кӑмӑллӑ. Ну, манӑн кӑшкӑна. Паян хӑртса мӗнтер калас килмест ученӑйсене. Вӗсем ак Виталий Петрович кунта килнӗ итлес ларать. Кирек кӑна, может быть, эп калама пӗлтерех каласа панӑччӗ, тепӗр нумай каласа парасшӑн мар. Анчах Саккалип пирки. Саккалип пирки тӗрӗссипе вӑл пирӗн предки. Пирӗн предки. Тутарсем Саккалипе калаҫҫӗ, мусульмансем тесе калаҫҫӗ. Эпӗ унта Болгари мусульманӗ, Саккалипе мусульманӗ. А пирӗн верси, пирӗн верси. Эпир Саккалипе вӑл мусульманӗ мар, а не этническое название народов, а по вероисповеданию. Сакалибы это переводится как волчье племя, шакали волчье племя, и выкормленное волчьим молоком. То есть, акшак япаласене кунта пӗр сирӗнпе калаҫма вӑхӑт ирттерес килмест, вӑхӑт нумай кирлӗ тесе каласа пама. Акшак совет ученыйӗнче пӗр-пӗрсене обсуждать тума ҫӑмӑлрах пулӗччӗ, если пӗрле пӗр команда пуҫтарӑнса. Ӑнлантӑм, ӑнлантӑм. Так. Унтан тата ҫав, ҫав ӗҫре пӗрремӗш хутра, пӗрремӗш хут эпӗ ҫӗклерӗм вопрос, что унта пӗр ҫыраҫҫӗ Иван Фадан тенинче, как будто унта чӑвашсемпе тутарсем хушшинче ҫав недопонимание, противоречие. А эпир ҫыртӑмӑр унта чӑвашсемпе чӑвашсемпе Иван Фадан хушшинче мар, унта тутарсем пӗр-пӗрин хушшинче ҫапӑҫаҫҫӗ. Сунниты и шииты икӗ тӗрлӗ, пӗри среднеазиатский мусульманин, тепри, тепри багдадский мусульманин. Вӗсем хушшинче ҫапӑҫу пырать унта. Пирӗн вӗсем вӑл ҫапӑҫӑва тутар ученӑйсем как будто эпир ҫапнӑ, пирӗнпе противоречие те ҫыраҫҫӗ. Тепӗр, тепӗр момент. Вырӑк вӑл разбойник мар, вӑл сама хӑйне хӑй ят, ят илнӗ ҫын мар вӑл, вӑл вырӑк вӑл Чӑвашский герой, ҫавӑн пек ҫырмалла вӑл вырӑс ҫинче. Вӑл, вӑл пирӗн предок, чӑвашский, единственный чӑвашский предок в начале, во времена Булгарской, Волжской Болгарии. Унтан тата мӗн ҫырасшӑн? Биляр, город Биляр. Нумай Малашне юбилейсем пулма пултараҫҫӗ пирӗн. Сакӑрсер 65 ҫул. Мӗнле ҫул вӑл? Вӑл Алмуш патшан ашшӗ Шилки килнӗ Волжский Болгари Суча ҫинче вырнаҫнӑ. Суча пинте 160 ҫулта утма пултӑра пӑрах пирӗн чун-чӗре тепӗр ҫул валли мелькама план кӗтнӗ пулать вӑл вӑл япалана. Унтан сакӑрсем тӑхӑр пиллӗкмӗш ҫул юбилей. Алмуш патша илнӗ сейчас Алмуш патша патшана лартнӑ вӑл ҫул. Вӑл пинте 130 ҫул пулать вӑл. Унтан тата Булгарияда пӗр икӗ Николай, Николай Петрович, Николай Петрович, Булгарияда икӗ 15 ҫулта пирӗн тепӗр ҫул юбилей. Сана пысӑк спасибо ҫавӑнпа ҫав юлашки тепӗр ҫырнӑ кӗнекене сиртен те пӗрле ҫыру кӗртесшӗн, кӗнекене статья кӗртесшӗн. Вунӑ ҫул юбилей тума шанас килет. Сада была или масштабе кунта, или же Ульяновскинче, деп лайӑх пулӗччӗ. Хатӗрлене пӗр-ши? Тепӗр ҫул обязательно ҫулла вунӑ ҫул тултарнине отмечатӑва Все, спасибо, спасибо. Унтан тата каласа парасшӑн. Волжской Болгари 110 ҫул каялла ислам илнӗ тесе. Даже тутарсем хӑйсем каламаҫҫӗ ислам илнӗ тесе Волжской Болгари. Вӑл неправильно. Тӑхӑрҫӗр ҫирӗм ҫулта Ибн Фадлан провозглашает письма багдадской традиции, ислам багдадской традиции только. Он полномочий на весь ислам не был. Ҫавӑнпа ислам вӑл кӑштах тӗрӗсрех, если вӑл вопроспа камӑн вопрос пултарсан, мама так уйрӑм пулма пултаратӑр. Тата тепӗр юлашки вопрос Эпир памятник уҫрӑмӑр Турхансен ҫемйине ялӗнче памятник братья, братья Турханов. Кӑҫал юбилей пулчӗ Якубитсен, Якубитсен юбилей пулчӗ сӑралнӑ. Ҫирӗм ҫулта тепӗр тепӗр шӑллӗн пулать юбилей. Тӗрӗс, пирӗн предложение пур. Аксу, ой, Хусан чӑвашсенчен. Улица, кунта нельзя ли назвать улица братьев Турхан в Чебоксарах. Вӑл вопроса уже шута илер. Спасибо тебе, Курманин. Александр Николаевич, здесь Фадерен Таргашин Спиридонова Галина Франция Спиридонова вы? Ор, ор, да. Ҫавӑнпа та нумай калаҫасшӑн мар, вот Францире те питӗ хитре пикесем килнӗ. Ҫавӑнпа та Раиса Васильевна питӗ Ирина Саригель вӗсем сӑмах калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та арҫынсем патӗр кайӑпӑр сиксе тухрӑмӑр та хамӑр калатпӑр. Сейчас хор та вара вӗсене калас пулать. Пирӗн академин, паллах, мӗнле каламалла, леш патшалӑх умӗпе, пирӗн патшалӑх канашӗпе общество мӗне палати калаҫмалла, но ҫав вӑхӑтрах курӑмлӑ ӗҫсем те кирлӗ. Вот журнал вообще Артемьевич каласа пачӗ, кӑларатпӑр, вӑл курӑмлӑ ӗҫ, ҫапла вӗт-ха. Конференци ирттеретпӗр, вӑл та курӑмлӑ. Тата тепӗр курӑмлӑ ӗҫ тума пултаратпӑр, ҫакӑн пек кӗнеке кӑларнӑ. Ҫапла вӗт-ха, чылайранпа тухман, тухнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Халь мӗншӗн тесессӗн эпир тесессӗн паянхи куна та академи членӗсен йышне палӑртса пӗтереймерӗмӗр теес пулать пуль. Но пытарма кирлӗ мар, вот кунта каларӑмӑр-ха, патшалӑхран та пӗр пус та илместпӗр, ҫавӑнпа та пӗтӗмпех НОСсенчен калӑпӑр, журналне кӑлармалла ӗнтӗ. Вот даже хисеп хучӗсем тумашкӑн та тепӗр тесессӗн ытти енӗпе те Вара ҫавӑнпа та вноссем пирки Таркаш Найдерка ҫав пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Кунта килнӗ япала ҫулталӑкне пӗр халь пин тенкӗ терӗмӗр, ноябрь ҫавна хывар мӗн, а то кунта пирӗн калаҫу пулать тепӗр чухне. Пӗрисем пӗрисем теҫ, пушар ҫулта пӗрре те хӑпман теҫ. А ун пекех пирӗн академие мӗн калас та, члене кирлех-ши вӑл, ун пекех хӑйне пӗрле хисеплеменни-ҫке, тытса пымалла-ҫке пирӗн тытӑма тетӗр. Ну, ҫак хам издатель пулнӑ май сире каласшӑн, ҫак кӗнеке кӑларасси пирки питӗ пысӑк шухӑшсем пур, ӗҫлетпӗр кунпала эпир. Вот анчах та кунта палӑртас пулать-ха, халь пирӗн пурнӑҫран кайнисем те пур, вот халь вӗсене кӗртмелли судьяна президиум шайӗнче вырттарса паратпӑр-и, ҫав пек ыйтусем пур, но анчах та пӗрле хар тӑрса ҫак хитре кӑтартӑр тупӑлка кӗнеке ҫак пирӗн академиксемпе кӑларас шухӑшсем пур. Ну, калаҫка калаҫакансем паян нумай, ҫав пек форум ӗҫсем тӑвар, пурте алран ал тытӑнса, ҫав пек талпӑнса малалла утар. Академике, академине, паллах, пирӗн каланӑ ҫинче статусне те ҫӗклес пулать, калас халь Евгений Евстафьевич пытарма кирлӗ мар, вот пирӗн чылай тиркев пур, ҫапла халь тиркевине хытӑ тытса пыма майӗсем те пулаймарӗҫ, ҫавӑнпа та пирӗн йӗрке туса кӑш аталанас пулать мӗн тата ҫирӗппӗн тӑрса тесе ӗнтӗ тата пуҫ. Тусемӗр, ентешсемӗр, тӑван чӗлхепеле калаҫатӑп эпӗ ӗмӗр йӑхташсемпеле. Атте, анне, мӗн тӗрлӗ ытарми сӑмахсем. Эпир чӑваш чӗреллӗ шӑп хамӑр ҫынсем. Пур пирӗн сӑвӑ-юрӑ, пӳпленӗмӗр те пур, хамӑрла сӗт-турӑх, уйран та чӑкӑт пур. Хисеплӗ чӑваш тӗрри мӗн пур тӗнчипеле, масмаклӑ та тӳлеклӗ ҫывӑхсемпеле. Мухтавлӑ сӑвӑҫсемӗр, Ухсай, Васлей Хусанкай, Ӳнер прости, ӳнерӗ куҫ умӗнче ункай. Пур пирӗн чаплӑ шуршӑл, ҫунатлӑ Андриян, тӳпе виҫӗ кӑшӑл чыслать ӑна паян. Эп те чӑваш хӗрарӑмӗ, Таймас Мишшин Гали, чунра телейлӗн терӗ, тӗрлетӗп хам валли. Авали тӑванӑмӑрсем, паллах, академи енчен мар пулсассӑн та сире ҫапла чунран-чӗререн ырӑ сӑмах каласӑм килет. Эсир пуриншӗн эпӗ чунран-чӗререн савӑнатӑп. Ҫавӑнтах Франци ҫӗрӗнче те эпир, чӑвашсем, хамӑр пуласлӑхшӑн нумай вӑй хурса ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн, мӗншӗн тесессӗн тӑван чӗлхемӗр пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Кашни чӑвашӑн чун-чӗринче ҫаплах эпӗ те 30 ҫул ытла тӑван халӑхпа пӗрле пулма тӑрӑшатӑп. Чӑваш вырсарни шкулне уҫма пултарнӑ, микрофон тытса чӑваш радиокӑларӑмне те ертсе ертмешкӗн тӑрӑшнӑ. Ачасен юрӑ-ташӑ ансамбльне йӗркелесе тӗрлӗ фестивальсенче, тӗрлӗ чӑвашсен уявсенче хутшӑнма тӑрӑшнӑ. Паллах, пысӑк вӑй хунӑ чӑваш гимнази уҫмашкӑн питӗ нумай вӑй хунӑ. Паянхи кунта та ют ҫӗршывра пурӑнатӑп пулсассӑн та 2007 ҫултан пуҫласа паянхи кунччен тӑван халӑхпа пӗрле пулма тӑрӑшатпӑр. Сирӗнтен уйрӑлас килместпӗр те. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗ, тӑван халӑх вӑл атте-аннен чӗлхинчен тытса тӑрать, ҫавӑ ҫырӑнтарать. Ҫавӑнпа та 2007-мӗш пуҫланса кайиччен 2013-мӗш ҫулта Чӑваш Чӑваш патшалӑх Чӑваш общество культура центрне йӗркеленӗ. Хамӑрӑн тӗрлӗ уявсене хутшӑнтарса французсене хутшӑнтаратпӑр. Ҫантах пӗр енчен чуна тивекен куҫҫуль ларттаракан сӑмахӗсем те тухаҫҫӗ французсен хушшинче калаҫӑвӗнче. Ҫапла калатӑп хамӑн юлташӑма. Тӑван чӗлхепе пирӗн ялсенче чӑвашла калаҫмаҫҫӗ, нумайрах вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Чӑвашсен уявӗсенче виҫӗ сӑмах чӑвашла, ытти вырӑсла. Тата ҫавӑ та тӗлӗнтерет. Француз ҫапла калать мана. Галян гулян, не тикетпа Галина, то-то трефо, вот рыленк, перпа. Ты очень сильная, ну, выросла глаза, если видите, выросла глаза, ты сильная, ваша жизнь никогда не, не уйдет. Вӑл тӗрӗс тӗрӗс мар, но анчах та ман шутпа сирӗнтен кашни ларакансенчен пирӗн тӑван чӗлхемӗр пысӑк вырӑн йышӑнтӑрас тесессӗн ҫаплах ҫак благодарностьне чӑвашла ҫырмалла пек. Неужто пирӗн чӑвашсен саспаллисем ҫук? Каласам. Академиксем хӑшне калаҫнӑ чух вырӑс сӑмахсемпе калаҫма тытӑнаҫҫӗ. Манса каяҫҫӗ. Эпӗ ултӑ кӗнеке ҫырса кӑлартӑм. А мӗншӗн ултӑ кӗнеке ҫыртӑм пулсассӑн тӑван халӑхпа чӑн-чӑн чӑвашла калаҫ. Пӗр вырӑс сӑмахне кӑлармасӑр. Эпӗ 2023 ҫултан пуҫласа хам кӗнекене кӑларнӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ ҫӗртре пурӑнакан чӑвашсен кӗтесӗнче хам тӗлпулӑва ирттеретӗп. Акӑ кӑҫал Шупашкарта та, Мускав хулинче те пултӑм. Мӗнле чӑвашсем чӑвашсемпе калаҫмашкӑн яланах чун мӗнле калас, канать, савӑнтарать. Ҫавӑн чухлӗ пирӗн чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Тата вӑл пӗр ыйту Таркашӑн академик туссем. Пирӗн Франци ҫӗрӗнче тӗлӗнмелле чӑваш хӗрарӑмӗ пурӑнать. Шупашкар хулинче вӑл ҫуралнӑ. Николаева Ольга Олеговна. Хӑҫантӑр вӑл чӑвашла ҫырма та, калаҫма та, вулама та пӗлместчӗ. Хӑйӗн ӗҫне пӑрахса, хӑйӗн упӑшкине пӑрахса ҫулталӑк килсе Шупашкара килсе тӑван чӗлхене вӗренсе кайрӗ. Паянхи кунта вӑл, ак нумаях мар, ҫуркуйӑн 23-мӗшӗнче чӑваш тӗрри уявне ирттернӗ пӗр вырӑс сӑмахне кӗртмесӗр. Ҫавӑнпа та ҫак Мухтав хутне ҫырса параймастӑр-и? Мӗншӗн тесессӗн чӑвашла, мӗншӗн тесессӗн французсене кӑтартмашкӑн ҫав хучӗ пире питӗ те кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ уявсене ирттермешкӗн пирӗн вырӑн тупмашкӑн хыҫҫӑн йывӑр пулать. А ҫав пек чаплӑ хутне кӑтартсассӑн йывӑрна французла куҫарса пама та хатӗр. Ҫавӑнтах пире ҫула уҫма та парӗ тесе шутлатӑп. Капла тата ман ӑшӑ сӑмах калас килет. Манӑн Хӑҫан-пӗрех те чӑвашла ҫырма та, вулама та пӗлместӗмччӗ. Кунта Раиса Васильевна Сарпи ларать. Мана питӗ пысӑк тавтапуҫ калас килет. Михаил Николаевич Юхма мана чӑвашла вуламашкӑн вӗрентнине те манӑнмасть. Ҫавӑнпа Чӑваш патшалӑх университетӗнче мана вӗрентекенӗмӗрсене вӗсен умӗнче пуҫ таятӑп. Ҫавӑнпа та кунта питӗ маттур ҫыннӑмӑр, хисеплӗ ҫыннӑмӑр ларать. Анатолий Порфирьевич Данилов. Ҫак кӗнекене сире парнелес килет. Мӗншӗн тесессӗн эсир маттуртан та маттур, пире чӑвашсемшӗн паянхи кунта микрофон тытса чӑваш радиокӑларӑмне ертсе пымашкӑн, паллах, пӗтӗм журналистсене, внештатный корреспондентсене те, ҫавӑнтах чӑваш чӑваш Чӑвашсен, чӑвашсен халӑхшӑн ырӑ ӗҫсем тӑвакансем умӗнче эпӗ халӗ сирӗн умӑрта пуҫ таятӑп. Ну, эсир Францин, эсир Францинчен килни питӗ япӑх ҫын курӑнать. Чӑвашла вӗренес тесен Францине куҫарнӑ пуль. Что-то намӑс, хама намӑс пулса кайрӗ. Ирина, Ирина Витальевна, хатӗрленет пирӗн Кондрашкин Николай Григорьевич. Хисеплӗ президиум, хисеплӗ академиксем, хӑнасем, юратнӑ чӑвашӑмӑрсем. Ну, мӗн калас, каламаллисем питӗ нумай. Эпир Чӑваш Енре пурӑнмастпӑр, Пушкӑрт ҫӗрӗнче пурӑнатпӑр. Унта та пирӗн чӗлхене сыхласа хӑварас тӗллев питӗ ҫӳллӗ шайра. Чӑнах та эпир вырӑсла калаҫса, вырӑсла шухӑшлама хӑнӑха пуҫларӑмӑр пулас. Анчах та пирӗн Пушкӑрт Республикинче чӑвашсем сахал мар. Вӗсем вунулттӑмӗш ӗмӗртен унта куҫса пынӑскерсем ӗмӗртен ӗмӗре хамӑрӑн пуянран пуян йӑла-йӗркесене, чаплӑран та чаплӑ ҫепӗҫ чӗлхемӗре ӗмӗрсен хушши сыхласа хӑварма май ҫитернӗ вӗт-ха. Паянхи кун эпир ҫак ӗҫе малалла тӑсма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн унта мӗнле калас, пирӗн чӑвашсем ӗнтӗ питӗ авалхи халӑх. Унӑн теорийӗнче, унӑн этногенезӗнче ахальтен мар пуль ҫичӗ ытла теори. Нихӑш халӑхӑн та ун пекки ҫук. Эпир камран кӑна пулса кайман-ши? Ку пӗр самант. Тата паянхи кун акӑ эпир Пушкӑрт Республикинче тӗрлӗ организацисен шайӗнче ҫак ӗҫе илсе пыратпӑр. Ҫӑмӑл мар паллах. Мӗншӗн тесессӗн тӗп чӗлхе унта пушкӑрт чӗлхи, вырӑс чӗлхи. Унсӑр пуҫне пирӗн питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлет Чӑваш наци ӳнерпе ӑслӑлӑх академин Уралҫум филиалӗ Игорь Георгиевич вӗрентерсе пырать кунта. Истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ вӑл, питӗ тухӑҫлӑ халь ҫав. Иван Григорьевич хыҫҫӑн ҫак ӗҫе вӑл кӳлӗнчӗ. Пирӗн питӗ чаплӑ, сумлӑ ӑсчахсем нумай. Халӑх академикӗсем нумай. Акӑ кунта ӗнтӗ ларать пирӗн хисеплӗрен те хисеплӗ Николай Семенович Васильев. Хӑвӑр куртӑр эсир, ӑна паян чысларӑмӑр эпир. Ҫав тери пысӑк тайма пуҫ сире, Николай Семенович, ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсем илсе пынӑшӑн. Чӑнах та питӗ вӑйлӑ, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем илсе пырӑнаҫҫӗ пирӗн халӑхӑмӑрӑн шайӗнче. Тата мӗн каласшӑн, питӗ нумай пирӗн ыратуллӑ темӑсем. Паян калаҫма пулать пуль ун ҫинчен, анчах та вӑхӑчӗ сахалрах. Пӗрремӗш мӗншӗн пирӗн ҫамрӑксем тӑван чӗлхене ӑша хывмасса тӑрӑшаҫҫӗ, именеҫҫӗ. Мӗншӗн? Кунта питӗ нумай сӑлтавӗ. Кунта этногенетика енчен илсен те, этнопсихологи енчен илсен те, этномедицина енчен пӑхсассӑн та, этнорелиги енчен илсе пӑхсассӑн та кунта сӑлтавӗсем тупӑнсах-тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Тата эпир хамӑр вырӑсла калаҫма тӑрӑшни, хамӑр чӗлхене сума суманни не кӑтартса пани ҫакӑ пирӗн питӗ пысӑк айӑп. Хамӑрӑн ҫамрӑк ӑрусен умӗнче пирӗн хамӑрӑн чӗлхене хисепленине кӑтартса тӑрсан, хамӑрӑн халӑхӑмӑрӑн тӑван та, пуян та, мӑнаҫлӑ истори пӗлӗнӗпӗр мӑнаҫлӑланса пӗлсе ӑна хамӑрӑн ачасем патне ҫитерсе тӑрсан урӑхларах пулӗччӗ. Чӑнах та эпир кӗнекесем ҫыратпӑр. Эпир ӑсчахсем пулнӑ май кандидат е докторла диссертацисемпе хӳтӗлетпӗр. Ҫапла ведь? Эсир те халӑх академикӗсем питӗ нумай ӗҫсем илсе пыратӑр сире уншӑн тайма пуҫ. Анчах та пирӗн ак ҫак паянхи кун халӑхӑн шучӗ кемни питӗ нумай каяллах сӑлтавӗсем пур. Кунта ӗнтӗ хӑшӗ-пӗрисем эпир суварсем тесе ҫыра пуҫларӗҫ хӑйсене. Ҫыра вӑхӑтӗнче ҫапла ведь? Е эпир пӑлхарсем тесе ҫыра пуҫларӗҫ. Ну, халӑхӑмӑрӑн, тӑван халӑхӑмӑрӑн этногенезӗ темиҫе тапхӑрӗнче вӗт-ха эпир пулнӑ сӑварсем, пулнӑ пӑлхарсем. Халӗ эпир чӑвашсем тесе ҫырӑнатпӑр. Чӑвашсем тесе каланӑнатпӑр. Пӑтранас марччӗ тӑвансем. Тата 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 мӗн калас килет? Ак шухӑшӑм айккинелле кайса пычӗ. Ну, пирӗн акӑ академи ӗҫлет. Журнал пирки те сӑмах тухрӗ. ВАК статусне хӑпартайсан ҫав журнала питӗ лайӑх пулӗччӗ. Тата академи общество организацийӗ пулнӑ май питӗ сумлӑ организаци вӑл пирӗн, унӑн пӗтмелле мар, ӑна пӗтерес марччӗ. Ӗҫлетӗрччӗ ҫак академи пирӗн тухӑҫлӑ. Унсӑр пуҫне тата Пушкӑрт Республикинче патшалӑх шайӗнчи академипе, ӑслӑлӑх академипе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Пирӗн хамӑрӑн Чӑваш Енре те патшалӑх шайӗнче ӑслӑлӑх академийӗ пулнӑ пулсассӑн эпир общество. академи, общество организаци, халӑх академийӗпе ӗҫлесессӗн тата та нумайрах ҫӳллӗрех шайлӑ ӗҫсем тума пултаратпӑр. Халӑхӑн историне те темиҫе томлап каларӗ Мударис Харисович. Пирӗн мӗнрен кая эпир тесе ӗнтӗ. Чӑнах та, мӗнрен кая-ха эпир ҫак историне те пӗр питӗ паха ӗҫсем кӑларса тата ҫӳллӗ шая хӑпарсан аван пулӗччӗ. Сире пурне те ҫывӑрса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Сире сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх пулсан пурте пулать. Тайма пуҫ сире, сирӗн кунта пуҫа таять. Тавах. Ҫак паянхи собрание, заседание тухӑҫлӑ ӗҫлемелле пултӑр. Тавах. Тархасшӑн ыйту пур манӑн. Чӑваш чӗлхи ыйтӑвне, чӑваш чӗлхи ыйтӑвне ҫӗклерӗр пулсассӑн Манӑн ырату, манӑн пурнӑҫ, тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи. Вот эпӗ чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнакан ҫын пирӗн хамӑрӑн проблема. Халь эсир Пушкӑрт Республикинче пурӑнакан, чылай пурӑнакан чӑвашсен ялӗсенче шкул мӗнле шайра? Чӗлхене вӗрентеҫҫӗ-и? Вӗрентеҫҫӗ пулсассӑн миҫе сехетпе вӗрентеҫҫӗ? Паллах, тӗрлӗ обществӑлла организацисем пур. Тавах, сирӗн ятӑра пӗлместӗп, каҫар. Ку Пушкӑрт Республикинче пирӗн чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ, анчах та чӑваш чӗлхи пелен ҫыхӑннӑ сехетсем питӗ сахал. Шкулсенче пирӗн пӗр сехет. Пӗр сехет! Мӗн тумалла пуль ҫакна? Ҫырусем ҫырни кӑна мар, кунта Конституци шайӗнче пӗр патшалӑх, Раҫҫей Федераци Патшалӑх Думин наци ҫумӗпе ӗҫлекен Семигин калаҫсӑмӑр та ку темӑпала вӑл калать. Конституцинче кашни халӑх хӑйӗн чӗлхине вӗренессипе вӗренмесси шкулсенче ашшӗ-амӑшӗсенчен килет, вӗсем заявлени ҫырнинчен килет тесе. Ҫак пулӑма пӗтерес пулать пирӗн. Кашнин вӗренес пулать хӑйӗн тӑван чӗлхине. Хӑйӗнне кӑна мар, юнашар пурӑнакан халӑхӑнне те вара эпир мӑнаҫлӑ пуян пулса пыраятпӑр. А капла эпир ытти халӑхӑн чӗлхине те пӗлместпӗр, хамӑрӑнне пушшех пӗлместпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн ку темӑсене патшалӑх шайӗнче, министерствӑсен, ведомствӑсен шайне ҫӳле ҫӗклесе тӑратас пулать ҫак ыйтусене. Ирина Витальевна, эсир профессор пулни питӗ сисӗнет, вот сӑмахран ҫавӑнпа та пирӗн, пирӗн мӗн, академин секретарӗ сире Тав тӑвасшӑн пулмалла. Тавах. Ирина Витальевна, эп халӗ сире курман пек ҫук тесе ҫырса та ятӑм. Хисеплӗ президиум, ӑсчахсем, ӗҫтешсем, Сухарева Ирина Витальевна, постановление Президиума Чувашской народной академии наук и искусств. Чӑвашла калатӑрӗҫ. Тин кӑна чӑвашла калатӑрӗҫ. Развитие фольклористики. Фольклористикӑна пысӑк ҫитӗнӳ фольклористикӑра пысӑк ҫитӗнӳ тунӑшӑн. Вот тӗрӗс. Медаль имени Патмана. Патман ячӗллӗ медаль. Вот шӑтармалла пӗлтерӗм те, Раиса Михайловна, шӑтармалла-и? Тата пӗр секунд, пилӗк секунд. Эпир нумаях пулмасть ҫул ҫӳреве кайнӑччӗ. Пушкӑрт районне, Шиклонский района, Пушкӑрт Республикине, Шиклонский района Патӑрьел ялне. Ҫавӑнта дипломсем ярса пачӗҫ. Нелия Валентина Владимировна, Федотова Людмила Аркадьевна, Тарасова Эльза Леонидовна, Краснов Сергей Владимирович валли. Манра дипломсем пырса илӗр. Так, Кондрашко Николай Григорьевич, хатӗрленет Сарпи Раиса Васильевна. Тав сире, тӑвансем. Нумай вӑхӑт патӑр мана пока, чтоб ҫак ман проектпа паллашма сире. Вӑхӑт панӑшӑн кусене те тав тӑватӑп. Эп аса илсе каласшӑн депутат Аксаков каланӑ сӑмахсене. Вӑл калать, эпир чӑвашсем, эпир достойный пысӑк паттӑр чӑвашсен потомникӗсем тет. Эпӗ Речной портра. тухнӑ ҫӗрте пире чӑвашсем ҫӑпатапа тӗл пулса илни ман кӑмӑла каймарӗ тет. Пирӗн как минимум унта лармалла Речной портра конный проект активлӑ терӗ вӑл пӗлтӗр Мускавра. Ун хыҫҫӑн эпир буквально в течение года ҫав япалана пыле-пыле отформовали. Аттилла вӑл чӑнах та Атӑлҫи халӑхӗн пысӑк паттӑрӗ пулать. Унтан пысӑк паттӑр пирӗн ҫук та пуль. Халь кунта ман юлташсем выступать турӗҫ. Александр Семенов пӑхса ларать вӑл. Вӑл темӗн роман пӗлет вӑл япаласене. Эпир пӑлхарсемпе темтер ҫывӑх тапӑч ӗҫлетпӗр. Вунӑ ҫул ҫитрӗ. Эпир научный конференци ирттертӗмӗр Ульяновскинче, Казаньте, Шупашкарта. Кунта депутат Волжской Болгарии хӑшсем лараҫҫӗ-ха, астӑваҫ. Халӗ те связь тытса тӑратпӑр вӗсемпе. Ӗнер кӑна Дунайский пӑлхарсем ҫыру ярса пачӗҫ. Вӑл Раиса Сарпи аллинче пулать. Вӑл вӗсене вуласа парать пулмалла сас хӑпарса. Ну, тав сире пурсӑра та поддержать тунӑшӑн. Ӑҫта лартмаллине шухӑшласа пӑхӑр, продвигайте. Эп хатӗр, ӑҫта кӑтартатӑр, ҫавӑнтан лартса пыратпӑр. Продовольствие вот лаконично пире. Раиса Васильевна Сарпи, хатӗрленет Семенов Василий. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмсем. Шупашкар хулинче Чӑваш Республикин тӗп хулинче паянхи кун Чӑваш академикӗсен аслӑ пухӑвӗ пулнӑ пирки Чӑваш ҫӗршывӗнчи Тракире кӑна мар, Болгаринчи Тракире те пӗлеҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, пӗтӗм тӗнче пӗлет. Паян ҫакӑнта пирӗн чӑваш академикӗсем пысӑк ӗҫсем пирки пуҫӗсене ватнине тата татса пама пултарасса. Эпӗ нумай калаҫмастӑп. Мана пӑлхарти туссем сире салам калама хушрӗҫ тата мана хисеплӗ ӗҫ тума ирӗк пачӗҫ. Ман алӑра икӗ хут. Пӗри хисеп хучӗ, тепри диплом. Пӑлхартан килнӗ, пӑлхарла вуласа парап. Эсӗ академиксем, ӑслӑ ҫынсем лайӑх итлесе ларӑр, пурте пӑлхарла питӗ лайӑх ӑнланатӑр. Эп кӑна пӗлсе туйса тӑратӑп, куҫарса та пама пултаратӑп. Сирӗн пӗлӳлӗхе тӗпчесшӗн. Грамота, Тракийска, Дружество, Воевода, Руси, Славов, награждава почетный член, академик Николай Кондрачкин, болгарист, учитель, публицист и общественник за родолюбивата деятельность. Председатель Нонка Матова. Ӑнлантӑмӑр-и? Маттурсем, пурне те пилӗк лартса парап. Тепӗр диплом. Международная академия на объедините Болгарии диплом на основании решения на академичния совет на ОАНО присужда почетное звание доктор honoris causa на академик Николай Григорьевич Кондрашкин за высокие художественные и творческие постижения за принос при утверждавании на болгарская культура световната сокровищница на человеческие достижения. Председатель Стойко Симов. Ӑнлантӑмри? Эппин питӗ, питӗ чаплӑ пирӗн маттуртан та маттур ӗҫчене, скульптора чӑваш тӗнчине тӗнче умне кӑларакан Николай Кондрашкина кӑштах кунта тӑратчӗ, кӑштах вӑл. Ман Ансах памалла-и кӑна? Хӑваратнӑ. Маттурлӑхӗ пур, айта хӑвар ҫакӑнта. Хӗрарӑм хӑпарчӗ хӑвармалла. Каҫарӑр, но чӑнах та чаплӑ япала, кӑна тӗнче пӗлмелле. Васкамасӑр ӳкерчӗ. Селендеев Василий. Селендеев Василий. Ырӑ кун пултӑр сире, чӑвашсем, туссем, юлташсем. Эпир Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ чӑвашсем сире тата калатпӑр, пире чӗнсе кунта илнӗшӗн Роман пӗр шухӑшпа илмелле. Тав сӑмах калас килет ман кунта хӑш-пӗр юлташсене. Чӑваш кассинче эпир ӗлӗкхи хамӑрӑн йӑх тымарсене асӑнса кивӗ масар ҫине лартӑмӑр асӑну палли, палӑк. Кив масар ҫинче ӗлӗк унччен халӗ унта выльӑх-чӗрлӗх анчах ҫӳрет. Ҫавна пула халӗ эпир лартрӑмӑр памятник, вӑл чӑваш тӑрӑхӗсенче кив масар ҫинче умне памятник пурри ҫукки пӗлмеп, но эпир ӑна лартнӑ. Ҫак памятнике лартнӑ пире питӗ нумай пулӑшрӗ и нумай ӑс-тӑн пачӗҫ, пире совет пачӗҫ. Герагин, Евгений Евграфович, Чапкин Владимир Николаевич тата Шупашкарта килнисем пурччӗ. Ун хыҫҫӑн пӗрне чӑваш тӗнчинче пурӗ ҫук-и ун пек япала киремет вырӑнне лартрӑмӑр тепӗр асӑну палли. Киремет вырӑнӗ ӑна эпир чӑваш кассисем, тӗне кӗмен чӑвашсем эпир ӑна аслӑ ыртемми или улӑп тӑпри тетчӗҫ. Ҫак вырӑнта палӑк лартни пире кӑштах хавхалантарать. Пирӗн чӑваш касси ҫыннисем кунта кайса ҫӳреҫҫӗ. Вӑл пирӗн асамлӑ вырӑн. Асаттесене, асаннесене, тӑвансене, мӗнпур тӑвансене аса илмелли вырӑн. Унта пырса чӳк тӑваҫҫӗ, унта пырса асӑнаҫҫӗ, масар ҫине те кайса килеҫҫӗ. И тепӗр япала. Музей ҫумне асӑну палли Киремет юпи тесе лартрӑмӑр как экспонат. Виҫӗ асӑну палли. Ҫак асӑну паллине пире лартакан пулӑшакансене, асӑну паллипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене ирттерме пулӑшакансене ман тасӑма юрас килет. Ну, кунта пӗр чӑваш ачи ларать, чӑваш ҫамрӑкки, ҫамрӑкки манна пысӑк тасӑма юрас килет. Ҫӳреме вырӑнӗ палӑк лартнӑ вӑхӑтра вӑл пирӗн яла пырса хӑйӗн командипелен пысӑк пулӑшу пачӗ. Ҫавӑнпа та манӑнах пӗчӗкҫӗ тав сӑмахӗ каласа пӗчӗкҫӗ парне парас килет. Чӑвашкасси ҫыннисенчен халӑх паран хамӑр ялтан манӑн поручение упранать пулмалла. Парлас Владимир Кӗнекене чӑваш чӗлхи Чӗне улӑштарма. Эпир чӑвашкассисем пӗр килте Иван Яковлевич Яковлев чӑвашкассисен чӗлхи Ҫапах та манӑн пӗр парне чӑваш Себе каласан, но проект Олег Николаевич Мустаев Чӗмпӗрти маттур чӑваш Чӗмпӗр автономи ертсе пыракан вӑл туса ертсе пынипе вӑл ӗҫе пуҫларӑмӑр. Ман шутпа, каярахпа асӑнмаллисем те пулаҫ, асӑнмалла ман шутпа вӗсем. Тата пуҫ сире, тата пуҫ. Тӗне кӗмен мар, тӗне улӑштарман чӑвашсем тейӗпӗр, атя-ха, тӗрӗс калатӑр. Ырӑ пултӑр пурне. Тавтапуҫ сана. Тӑванӑмӑрсем, пурне те ырӑ кун сунатӑп. Сире курма питӗ кӑмӑллӑ, мӗншӗн тесен ӳстерсе каламастӑп. Ҫакӑнта паян наци библиотекин ҫак залӗнче наци элитисӗр пуҫтарӑннӑ. Чӑннипех те ҫавӑн пекех питӗ пысӑк вӑй, хӑватлӑ вӑй. Мӗнле ӗҫлени курӑнсах пычӗ ҫулталӑк тӑршшӗпе. Паян ӗнтӗ отчетлӑ пуху те пӗрте темле пулсан та ҫакӑнта ырӑ сӗнӳ пулчӗ. Ҫапла секцисем тӑрӑх пайланса ӗҫлемелле теҫҫӗ. Анчах та пайламалла паллах. Анчах та вӑл ҫакӑ пулса пырать. Сисӗнмесӗрех Ҫавӑн пек хӑйне евӗр пил панипе пулса тухрӗ пуль ӗнтӗ. Ҫак пирӗн Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗнче литература темине, чӗлхе темине ӗҫле халь терӗ. Ҫавна ӗнтӗ ҫавӑнпа официаллӑ мар пулсан та тытса пыма тӑрӑшап тӑванӑмӑрсем, эсир куратӑр пуль ӗнтӗ. Икӗ самант кӑна, виҫ самант. Пӗрремӗшӗ Наци ӗҫлет, академи, президиум ӗҫлет, аван ӗҫлет тесе калама пултаратпӑр. Ку ман шухӑш, сирӗн урӑх шухӑш пулма пултарать паллах. Анчах та мӗнле ӗҫленине пурте куратпӑр. Чӑннипех те вӗсем пухӑнаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Ҫак ӑслӑлӑх канашне туса хуни те вӑл малалла ӗҫлес тенинех пӗлтерет. Иккӗмӗш самант. Кӗскен кӑна, паллах, питӗ нумай калаҫма пулать паян ӗҫсем ҫинчен. Иккӗмӗш самант вӑл литературӑпа ҫыхӑннӑ самант. Ҫапла ӗҫлетпӗр тӑвансем. Ҫавӑнта халь ӗнтӗ Полоруссов шелепи камне пурте пӗлетпӗр, ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑн пӗрремӗш чӑваш халӑхӗн пӗрремӗш поэчӗ, пӗрремӗш чӑваш халӑх поэчӗ тетпӗр. Ӑҫта пытарнине те пӗлмен тӗрӗссипе хӑй вӑхӑтӗнче. Анатолий Хмыт хушаматне ятне каласа хӑварас килет паян. Анатолий Хмыт тӑрӑшнипе ҫавӑнта ҫухатнӑ эпир шелепине хӑй вӑхӑтӗнче. Анатолий Хмыт шыраса тупрӗ тӑвансем, ӑҫта вилтӑприйӗ, унта юнашарах Ивник, унтах Иван Мучи юнашарах. Халӗ ӗнтӗ эпир Анатолий Хмытпа иксӗмӗр пуҫарнипе тӗрӗссипе тӑвансем ҫак академи ячӗпе, конгресс ячӗпе тухса Шелепи вилтӑприйӗ ҫинче палӑка улӑштартӑмӑр. Мӗншӗн тесен ҫапла хӑй вӑхӑтӗнче пытарнӑ вӗсене. Ҫав ну, шухӑшлӑр хӑвӑрах Шелепи хӑҫан вилнӗ? 40, хӗрӗхмӗш ҫулсенче. Паллах, палӑкӗсене лартнӑ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче патшалӑх шучӗпе. Сӑнӗсене те ҫавӑнта барельеф пек кӗртсе лартнӑ пулнӑ, анчах ӳкнӗ, тайӑлнӑ, чалӑшнӑ, унта ҫурӑлса кайнӑ. Ҫавӑнпа Пулӑшсӑр Шелепин тӑванӗсене пур тупма пултартӑмӑр эпир вӗсене. Ҫавӑнпа ҫак академи енчен сӗннипе, конгресс енчен сӗннипе укҫа-тенкине тӳрех калатӑп, эпир мар, пуҫтараканӗсем пулчӗҫ Тутарстанри чӑвашсем, пирӗн ентешсем, Ирина Федоровна Трифоновӑна тӳрех тав сӑмахӗ каласа хӑваратӑп. Сувар хаҫатӑн тӗп редакторӗ вӑл эсир ӑна пӗлетӗр. Шелепи вилтӑпри ҫинче юрать ҫӗнӗ палӑк терӗмӗр. Унсӑр пуҫне халӗ Урташӑн ӗнтӗ сире литература енӗпе кӑштах ҫав пек информаци парса хӑварасшӑн. Урташӑн декабрӗн ҫирӗмӗшӗнче 100 ҫулӗ пулать. Шел пулин те, вилтӑприне тупаймарӑмӑр вӗт. Ҫавӑнта пирӗн Шупашкарта ЗАГСра вилтӑприсен пайӗ пур, отдел захоронений вырӑсла. Князев Анатолий Пантелеймонович хушаматне каласа хӑвармалла. Вӑл Валентин Андреевич Урташӑн тӑванӗ пулать, амӑшӗ енӗпе шырать, тупса парӑр тет. Хӑй те пӗрле шырарӑмӑр, тӑваттӑ-пиллӗк те карӑмӑр. Ыран халӗ ӗнтӗ юлашки хут каяпӑр. Ҫавӑнта иккӗмӗш масарта пытарнӑ ӑна. Вӑт тупаймастпӑр вилтӑприне. Анатолий Пантелеймонович калать, вилтӑприне тет, картисене те веҫ хамах лартӑттӑмччӗ тет, тупасчӗ, тупасчӗ тет. Вот камӑн кӑмӑл пур, ыран манпа ҫыхӑнӑр, ыран пӗрле пулма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне тепӗр литературӑпа ҫыхӑннӑ пулӑм ӗнтӗ вӑл Иван Мучи, тӑванӑмӑрсем. Унсӑр пуҫне 130 ҫул пулать. Унсӑр пуҫне Капкӑн журнал тухма пуҫлани тухмасть пулсан та халӗ, хупрӑмӑр пулсан та 100 ҫул пулать. Ҫавна паллах пирӗн академи енӗпе эп сире пурне те ура ҫине тӑратап. Кам уйрӑмах литературӑпа ҫыхӑннӑ, юрать те чӗлхепе. Тепӗр виҫҫӗмӗш саманчӗ вӑл, кӗскен кӑна каласа хӑваратӑп, чӗлхе, чӗлхе. Ах, мӑнтарӑн чӗлхи тесе калас килет паян та, тӑванӑмӑрсем. Ирина Витальевна тӗрӗс калать вӗт-ха. Айтӑр-ха хамӑр та пулсан чӑвашла калаҫнӑ чухне ҫавӑн пек хуҫапӑр, мӗн тӗрлӗ кӑна пӗлмесен те. Айтӑр-ха хамӑр та пулсан тасарах калаҫма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен кун пек пулмасть. Ҫӳлетпӗр, ҫӳлетпӗр, ҫӳлетпӗр. Йывӑрлаҫ кун пек. Ҫавӑнпа эпӗ ӗнтӗ тав туса хӑварасшӑн Хыпар хаҫатӑн хальхи тӗп редакторне Виктория Анатольевна Вышинскаяна. Вӑл халӗ ҫак ӗҫе пуҫарса ячӗ. Темле пулсан та ҫитес вӑхӑтра эпир ҫак декабрьтех пуль ӗнтӗ ҫавра сӗтелпе кӗртересшӗн. Чӗлхене кун пек чӗлхерен мӑшкӑламалла мар тӑвансем. Мӗншӗн тесен Кунта орфографи правилисем кӑна мар, ытти енӗпе те. Ҫавӑнпа ҫавра сӗтел ҫав пирӗн академи тӑрӑшнипе те йӗркеллех иртет пулӗ тесе шутлатӑп. Ну, истори ҫинчен ыттисем калаҫчӑр, анчах та пирӗн хамӑрӑн чӑваш историне мӗнле те пулсан хӳтӗлемелле. Эпӗ паян ҫак аудитори умӗнче тав туса хӑваратӑп Иван Иванович Казанкова темле пулсан та, Звенигово, пӗлетӗр вӗт, ах, агро. Холдинг ертӳҫи вӑл. Ӗҫлет Иван Иванович, ӗҫлет, ҫулӗсене пӑхмасӑр. Пӗччен тӑхӑлтатать вӗт-ха. Айтӑр эпир те ӑна пулӑшар. Тавтапуҫ сире пурне те. Хӑвӑра упрӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Дорогие друзья, дорогие члены Академии, я очень рада, что я с вами. Я как ветеран Академии еще при Танерове было очень много работы мы вели, и сейчас ведется. И я благодарна от всей души. Сейчас я экспромтом написала прямо здесь немножечко три слова. Наша Академия славится в Руси своими талантливыми членами, многими призерами. И в искусстве, спорте, в ученом совете доказали это доктора наук. Я желаю нашим членам Академии крепкого здоровья и добрых дней в жизни. И хочу в этот день поздравить, правда, его, вот он здесь стоит, надо зайдет, нашему председателю, у него день рождения недавно было, 11 ноября, и хочу своей книгой подарить председателю нашему уважаемому Академии наук и искусств с днем рождения и с наступающим Новым годом. Всех благ. Нина Владимировна член Академии, ветеран Академии. Пожалуйста. Более 30 книг, скоро 40 книг будет. И в этом году у меня, этот год еще завершается, юбилейный год. И 60 лет в спорте, 60 лет в искусстве, 60 лет поэзии, 60 лет журналистике и так далее. Перечислить много. Поэтому мой юбилейный, конечно, на мой юбилейный творческий вечер, к сожалению, не сумели прийти члены Академии, видимо, не нашли открытку юбилейную. И хотелось бы мне еще подарить своей книгой. Я единственная в мире судья международной категории по гиревому спорту. До сих пор занимаюсь спортом. И выпустила единственная среди богатырей. Все мои книги презентированы. И спасибо за внимание. Эту книгу дарю Общественной палате. Так, Сорокин Сергей Лазаревич и Кайран. Добрый день, дорогие друзья. Сорокин Сергей Лазаревич, председатель Союза чувашских краеведов. Союз чувашских краеведов и Народная академия рука об руку идут уже многие годы. Тайные нити краеведения, любви к родному краю нас связывают еще давным-давно. Хочу вас поздравить с таким знаменательным днем, что многодичное ваше собрание собирается всегда много народу. Хотелось бы еще пригласить сюда для вручения памятных знаков представителя башкирской диаспоры, так, Леонтьева Юрия Харитоновича. Леонтьеву. Благодарность вручается Леонтьеву Юрию Харитоновичу, педагогу дополнительного образования М. Альтаир, учителю ОУСОШ Николаева. Еще хотелось бы вручить орден Мичурина Васильеву Николаю Самсоновича Семеновича за долголетнее усердие. Да. Это тоже почетный краевед. Поднимайтесь на сцену. А, давайте. Значок почетного краеведства. Игорь Георгиевич. Еще раз поздравляю. Краеведение питӗ нумай ӗҫлет. Туризм юхӑмне аталантарассипе нумай ӗҫлет Сергей Васильевич. Ҫак кунсенче вӑл 50 ҫул тултарчӗ. Григорий пултӑ хисеплӗ тӑвансем, сире килӗк парса ҫитес ҫӗнӗ ҫулпа саламламашкӑн ҫирӗп сывлӑх, ҫул ӗмӗтсем, сирӗн плансем пурнӑҫланса пыччӑр. Мирлӗ пурнӑҫ пултӑр пирӗн пуҫтӑрӗнче. Эпӗ сирӗн икӗ минут анчах илетӗп. Кунта Сафин Мугалис Калифович собрани умӗнче тӑратрӗ Стерлитамак филиалне уҫмашкӑн. Ирӗк тытать Сергей. Ну, собрани мӗнле йышӑну тӑвать, эпӗ ӑна пӗлместӗп. Наверное, положительное решение пулать. Анчах та Сафин кунта тухиччен вӑл пирӗн пата тухмалла пулнӑ малтан. Ӗпхӳре. Мӗншӗн тесен Мударис Харисович манӑн заместитель шутланатчӗ ку таранччен. Тарас Иван Григорьевич ӗҫчене юлтӑмӑн планӗсене тытмашкӑн Сафин Мударис Харисовича суйларӑмӑр заместитель пулса. Халь вӑл тӑратать Стерлитамак филиалне уҫмашкӑн. Эпӗ хирӗҫ мар, эпӗ ним те каламастӑп. Анчах та ҫак бір вопроса кунта тӑратиччен вӑл пирӗнпе пӑртак канашланӑ пулсан лайӑхрах пулӗччӗ тетӗп. Эсӗр манпа килӗшетӗр, килӗшместӗр те, ман ҫав пек шухӑш пуҫра. Белебей филиалӗ вӑл Иван Григорьевич Павел пӗрлешнӗ чухне вӑл хусканчӗ. Вӑл Белебейӗнче ӗҫлет, унта вунултӑ мӗн делегат пайташ. Пирӗн Уралсу филиалӗнче 31 пайташ. Ну, кунта Сафи тӑратать Стерлитамак филиалне уҫмашкӑн. Пиртен нимте те чалу ҫук. Вара пирӗн пулас машинӗнче виҫӗ филиал. Ну, пӗр-пӗрне, наверное, соревноваться туса, конкуренци пулса, здоровье конкуренци пулса ӗҫлеме, наверное, пире тивет. Ну, мана килӗштерсе ӗҫлеме сӗнӳ пурччӗ. Вот. Кунта эпир вӑрҫӑна кӗтӗмӗр. Юлашки иккӗмӗш самант эпир пирӗн филиал членӗсем ултӑ кӗнеке кӑларчӗҫ. Кӑҫал питӗ хулӑн кӗнеке хӑйсем хӑйсемпе кӑлараҫҫӗ. Пур кӗнекесене эпӗ сире паллаштарса тӑмастӑп. Отчетне пӗр кунта тӑратнӑ. Мӗн общий докладра эпир курашӑнччӗ, анчах та общий доклачӗ пулмарӗ. Анчах пӗр кӗнекене кунта парнелесе хӑваратӑп. Пирӗн Уралсен филиалӗ тӑрӑшнине Иван Григорьевич Тарасова арӑмӗ Вера Михайловна Тарасова Чӑваш вӗренӳ шкулӗнче ӗҫлет, чӑваш тӗррине вӗрентет. Культура министерствинчен целевой субсиди илсе ҫӗрпӳнтен илсе ҫак кӗнекене кӑларма пултартӑмӑр. Кунта пирӗн виҫӗ учредитель, виҫӗ учредитель Пушкӑртстан Республикин Чӑвашсен Канашӗ, Уралҫум филиалӗ тата Чӑваш вырсарникун Миронов ячӗпе Чӑваш вырсарникун шкулӗ, Миронов ячӗпе хисепленекен шкул. Вера Михайловна эпӗ кунта Шупашкара кайма хатӗрленме пӗлсессӗн каларӗ, ҫак кӗнекен мӗнле те пулсан парнелесе хӑвар терӗ. Пӗрремӗш экземплярне эпӗ пирӗн юратнӑ Чӑваш академине парнелесшӗн. Иккӗмӗш экземплярне те парнелесшӗн наци библиотекине. Наци библиотекинче пулӗ кунта пӗрер ҫын. Аркаш Турин. И юлашки экземплярне парнелесшӗн эпӗ Любовь Степановна Васюкова. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ҫак кӗнеке валли вӑл ун сӑмах ҫырса пачӗ. Любовь Степановна Васюкова вӑл тӗрӗ ӑсти. Ку кӗнекене вӑл питӗ анлӑн пӑхса тухрӗ, сӗнӳсем пачӗ. Кунта эпӗ начальниччӗ. Килче вӑл килмерӗ-ши? Килеймерӗ. Апла эпӗ унпа калаҫса килӗшнӗччӗ. Елизавета Никандровна Долговӑна парса хӑварать. Портретов тавтапуҫ. Кун пек илтӗнет те кун Лайӑх илтӗнет-и? Хисеплӗ академиксем те ҫакӑнта пуҫтарӑннисем. Тӳленмелле вӑхӑтра пурӑнатпӑр эпир паян. Тепӗр темиҫе уйӑхран Раҫҫейпе Украина хушшинчи СВО халӗ ӑна вӑрҫах теме тытӑнчӗҫ. Пуҫланни миҫе ҫул ҫитет. Ҫак япалана эпӗ тиркеместӗп, политика енчен те, право енчен те хакламастӑп. Константин Лопах ача. Раҫҫей Президенчӗ тӗрлӗ должноҫсен йышӑннӑ ҫынсем федераци масс-медиа пӗлтернине пула так ҫак СВО тӗллевсенчен пӗри вӗсем защита прав русских, русскоязычных, русского народа пулса тӑнине пӗлетпӗр. Апла пулсан чӗлхе ыйтӑвӗ хӑйне евӗрлӗ казус белли, халӑх наци пурнӑҫӗнче калама ҫук ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна шута илсе пирӗн тӑван чӗлхи паянхи лару-тӑрӑвне хамӑрӑн академиксемпе сӳтсе явас килет. Хамӑрӑн профессине шута илсе эпӗ чӗлхе пирки ытларах законпа, норматив, нормативлӑ акчӗсемпе ҫыхӑнтарса калаҫасшӑн. Пирӗн тӑван чӗлхене хӳтӗлес тӗллевпе йышӑннӑ чи пуҫламӑш норма акчӗ вӑл, паллах, 1926 ҫулхи декабрӗн вӑтӑр пӗрремӗшӗнче ЧАССРӗн улттӑмӗш съездӗнче ЧАССР йӗркелесе янӑ пирки йышӑннӑ деклараци и Конституцие. Ҫак документсенче ҫапла ҫырнӑ. Долгий путь упорной борьбы прошел чувашский народ за свое освобождение. В течение многих веков чувашские трудящиеся массы находились под тяжелым гнетом русского самодержавия. Героическими усилиями отстаивал чувашский народ свою экономическую и национальную независимость, культуры, быт и язык в борьбе с угнетателями и притеснителями. Временами эта борьба сливалась с бурным потоком великих народных волнений. Помещичий капиталистический строй царизма с его колонизаторской и русификаторской политикой, направленной к экономическому порабощению и подавлению национального самосознания культуры угнетенных национальностей, довели чувашский народ до нищеты. Гнусная и ненавистная политика царизма привела чувашский народ к вырождению тесе йышӑннӑ вӑл пӗрремӗш Конституцинче. Ҫак Конституцин пӗрремӗш статйинче Чай СССР вӑл РСФСР составне кӗрсе хӑйӗн ирӗкӗпе кӗрекен патшалӑх тесе пӗлтернисӗр пуҫне вуниккӗмӗш статйинче чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхипе пӗрле патшалӑх тесе йышӑннӑ. Вӑл пулнӑ 26 ҫултанпа пирӗн патшалӑх чӗлхи шутланать. Ҫак вӑхӑталла чӑваш чӗлхине патшалӑх статусӗпе усӑ курса ӑна популяризацилеме, администрацин тӗрлӗ системинче усӑ курма пуҫланӑ. Уйрӑмах пирӗн тӑван чӗлхепе массӑллӑ информаци хатӗрӗсем аталанма тытӑннӑ, писатель-поэтсем ҫырма пуҫланӑ, халӑхӑн чылай пайӗ хутла пӗлменнине пула ӗненпе системи ӗҫленӗ, театр, кино ӗҫӗ аталанма пуҫланӑ. Анчах та пӗр вӑтӑрмӗш ҫулсенче, ҫулсен варринче СССРте ҫав вӑхӑтрах ЧАССРта та политика улмашӑннӑ пуҫланнӑ та наци кадрӗсене репрессилесе хӗстерме тытӑннӑ, вӗсене националистсем, халӑх тӑшманӗсем тесе айӑпласа дискредитацилеме, ӗҫрен кӑларса яма, тӗрме асапма тытӑннӑ. Пирӗн тӑван чӗлхен статусӗ статусне чылай чакарнӑ ҫак вӑхӑтри политика кӑлармӑш ӗнтӗ. Аслӑ Аттелӗх вӑрҫи хыҫҫӑн 50, 60-мӗш ҫулсенче чӑваш чӗлхи чӑваш чӗлхи вӗренӳ системине Малтан пуҫламӑш, ҫичӗ класлӑ пулнӑ, сакӑр класлӑ, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӗр вырӑс чӗлхине анчах куҫса пырса 78 ҫитмӗлмӗш сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче Чӑваш ял шкулӗсенче те литературӑпа грамматика предмечӗ пек анчах тӑрса юлнӑ тӗнчере. Пӗр енчен илсен ун пек чӗлхе политикине ӑнланма та пулать вӑл вӑхӑтрине. Чӑвашсем ытларах ялсенче пурӑнса вырӑсла тивӗҫлӗ шайра пӗлменнине пула ҫак чӗлхепе хуласене куҫнӑ чухне социализациленмелле, натурализациленмелле пулнӑ пирӗн халӑх. Ун позитивӗ те пур паллах. Истори текен предмет вӗреннӗ чухне мӗнле кӑна патшалӑх, мӗнле кӑна халӑх пирки каламан-ши пире эпир вӗреннӗ чухне. СССР истори текен учебникра вӑл вӑхӑтра Союзра эпир патшалӑх пек, эпир патшалӑх пек шутланнӑ пулсан та чӑваш пирки, унӑн патшалӑхӗ пирки пӗр сӑмах та ҫукчӗ. Тем тӗрлӗ патшалӑх историне вӗрентнӗ пире, анчах та чӑваш сӑмахран ҫавӑнта ӗҫсӗр тытманнинче те пӗр сӑмах та чӑваш чӗлхи Эпир патшалӑхланнӑ халӑх. Паян Раҫҫей учебникӗсенче паян ун пирки мӗн те пулин ҫырнӑ-ши пирӗн республика пирки, ӑна пӗлместӗп эпӗ паян. Юрист преподаватель мар та. Сакӑр вуннӑмӗш ҫулсен вӗҫнелле, тӑхӑр вуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Чӑваш наци юхӑмӗн пассионарлӑхӗ тапма пуҫларӗ. Эпир командӑпа администраци системине системи йышса пынине кура хамӑрӑн пурнӑҫа, хамӑра, пирӗн тӑван халӑха кирлӗ пек йӗркелеме тытӑнтӑмӑр. Наци аталанӑвӗшӗн тӗрлӗ ытти ыйтусемсӗр пуҫне пирӗн тӑван чӗлхе шӑпи пирки те ирӗклӗ калаҫма, тавлашма, ӑна сӳтсе явма пуҫларӑмӑр, вӑл ыйтӑва патшалӑх шайӗнче татса пама кирли тенине палӑртрӑмӑр. 1990 ҫулхи октябрӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш ССР патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан деклараци йышӑнтӑмӑр. Тӑван чӗлхе вырӑс чӗлхипе пӗр тан иккеннине тесе пӗлтертӗмӗр унта. Ҫав декларацине пурнӑҫа кӗртсе 1990 ҫулхи тепӗр виҫҫӗм тепӗр виҫӗ кунтанах ӗнтӗ вӑл октябрӗн 27-мӗшӗнче чӗлхесем ҫинчен калакан закон йышӑнса пирӗн тӑван чӗлхене патшалӑх статусӗ таран ҫӗклерӗмӗр. Палӑртса хумалла, кун пек закон, чӗлхе ҫинче калакан закон, Раҫҫейре мӗн пур пек патшалӑх, патшалӑх статусланнӑ республика ҫинче эпир чи малтан йышӑнтӑмӑр. Эпир йышӑнтӑмӑр чи малтан вот, чӑвашсем, чӑваш вӑхӑтра пассионарлӑх пулни пирки. Ҫак закона реализацине пӗлме калать вот, эсир хӑш-пӗрисем Елисей Николаевич, ҫак закона янӑрать помалать. Вилтене те, вилтене те. Ҫак закона реализацилес пурнӑҫа кӗртес тесе республикӑн Министрсен Совечӗ ятарлӑ постановлени йышӑннӑ пулнӑ. Унта мӗн пур пек министерствӑсен, ведомствӑн, Влаҫ вырӑнти влаҫ органӗсен, ҫав шутрах вӗрентӳ учрежденийӗсен те мӗнле-мӗнле ӗҫсем тумалла, вӗсене мӗнле сроксем туса пӗтермелле, унпа ҫыхӑннӑ финанс ыйтӑвӗсене республикӑпа СССР, РСФСР влаҫ органӗсемпе ҫак ыйтупа мӗнле координациленсе ӗҫлемеллине тата ытти ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ мероприятисене тӗплӗн палӑртса хӑварнӑ ун чухне чӗлхене аталантарассине пӗтӗмпех. Вот паян сире, пире, сире салам калама хушрӗ, паян килесшӗнччӗ, ҫавӑнта пирӗн Министрсен Совечӗн председателӗ пулнӑ, ҫак комиссине ертсе пынӑ Зайцев Николай Владимирович килейместӗр те сире питӗ салам калама хушрӗ. Анчах та Союз арканса кайсан, кайран Союз арканса кайран, Союз арканса кайсан ҫак пирӗн нацишӗн, республикӑшӑн революциллӗ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ харама кайрӗ. Чӑваш Республики паян вӑйра шутланса тӑракан Конституцине 2000 ҫулхи октябрӗн вӑтӑрмӗшӗнче йышӑннӑ. Унӑн йышӑннӑ. Унӑн вот шӑп тӑлӑп паян 24 ҫул тултарчӗ. Атя алӑ ҫупса саламлар пире ҫакӑнта. Паян, паян. Эп унта хам активлӑ хутшӑннӑччӗ, альтернатив ҫак Конституцин альтернативлӑ проектне ҫырнӑччӗ кунта. Унта палӑртса хӑварнӑччӗ, ҫавӑнта пирӗн официально хама административлӑ территоринче республикӑра пӗртен-пӗр пӗртен-пӗр патшалӑх чӗлхи, только чӑваш чӗлхи анчах пулмалла тесе мӗншӗн мӗн вырӑс чӗлхи вӑл мӗн класпа статусӗ Россия Федерацийӗнче пулнӑ. Ну, ӑна йышӑнман. Ну, ҫак Конституципе пурӑнатпӑр. Унӑн унӑн саккӑрмӗш статйипе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхипе патшалӑх чӗлхи тесе пӗртан чӗлхи пек пӗртан шутланса тӑраҫҫӗ. Ҫапла вара паян пирӗн тӑван чӗлхене хӳтӗлесе аталантарма аталанма гарантилекен нормативлӑ актсем пайтах мӑйдари. Россия Федерацийӗн Конституцинче преамбулинче ҫакна ҫырни пур. Мы многонациональный народ. И малалла. Апла пулсан ҫак чи пысӑк шайри право докуменчӗ пире чӑвашсене наци тесе хакласа йышӑнать. Тӗнче правипе килӗшӳллӗн наци тесе шутланакан социумӑн прави питӗ аслӑ. Эпир хамӑра ҫавӑн пек хаклама тивӗҫ те. Мӗншӗн пирӗн тепӗр мӗне тимлеттерӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пек чӗрӗ аталаннӑ наци, пирӗн пек чӗрӗ аталаннӑ чӗлхе Раҫҫей Федерацийӗнче питӗ сахал. Мӗншӗн вӑл ҫавӑн пеккине аргументласа вӑхӑтаса ярас килмест, вӑл куҫкӗрекен япала та вӑл. Паян эпӗ ҫак общество организацийӗ ӑслӑлӑх академийӗ пулнине шута илсе пирӗн тӑван чӑваш чӗлхи республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче мӗнлерех вырӑн йышӑнни, унӑн статусӗ пирки уйрӑмӑн темиҫе сӑмах каласшӑн вӗрентӳ системинче. Тӳрех каламалла, ку пытармалли япала мар, пирӗн ҫавӑн йышши вӗренӳ заведенийӗсенче тӑван чӗлхе нон-грата пулса тӑрать пек туйӑнать мана. Тӗлӗнмелле, пирӗн республикӑн вӗренӳ заведенийӗсенче вӗренсе тухакан ҫын йышӗнче чӑваш чӗлхипе вулама, ҫырма, калаҫма анчах та мар, ӑна ӑнланманнисем те сахал мар. Ку анчах та мар. Ку йышра чӑвашла каланине ӑнланас та теменнисем, чӗлхе нигилисчӗсем те пайтах. Кӗрсе курнӑ эсир пирӗн республикӑри шкулсене, шкулчченхи вӗренӳ учрежденийӗсене, ну, садиксене тейӗпӗр. Вӗсенче, уйрӑмах хуласенче, пӗр чӑваш сӑмахне те илтейместӗн. Темле чӑвашлӑха хирӗҫ хуҫаланнӑ пек туйӑнать, ҫавна чӑвашлӑха хирӗҫ хуҫаланнӑ пек туйӑнать вӗсенче. Республика территорийӗнче вырнаҫнӑ садиксемпе шкулсем право тӗлӗшӗпе илсен эп ӑнланнӑ тӑрӑх муниципалитет, муниципалитетӑн учрежденийӗсем вӗсем. Муниципалитетӑн, апла вырӑнти влаҫ органӗн, вырӑнти пирӗн хамӑр. Унсӑр пуҫне вӑл учрежденисен, вӑл учрежденисем, кунта чӑваш чӗлхи каланӑ, ҫав учрежденисен, учрежденисем Пирӗн республикӑн учительсем пирӗн, пирӗн бюджетран, апла пулсан пирӗнтен налог тӳлекенсен укҫа илсе тӑраҫҫӗ. Эпир укҫа тӳлетпӗр, содержим, мӗн тӑватпӑр? Пӗтӗмпех а вот ҫавӑн право. Вот ҫавӑн пек паян пуҫтарнӑ та эпир. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та калап, апла пулсассӑн, пурте, вӗсем пурте вӗренӳ системинчи учрежденисем тейӗпӗр, вӗсен пирӗн республикӑн право системине пӑхӑнса ӗҫлемелле вӗсен. Апла пулсан, пирӗн республикӑра мӗн пур пек воспитанипе, вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ учрежденисенче Конституципе килӗшӳллӗн чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхипе пӗр тан усӑ курма никам та чармасть, никам та чӑрмантармасть. Конституцире законсенче палӑртса хунӑ пулсан урӑхла нимӗне те пулма пултарать. Ҫапла. тытмалла та тумалла. Хӑй вӑхӑтӗнче хӑй вӑхӑтӗнче Рим юрисчӗсем каланӑ, законсене чернилпа мар, юнпа ҫырнӑ тенӗ. Юнпа ҫырнӑ. Ҫав чӗлхе пирки те калатпӑр. Мӗншӗн чунпа ҫырни те вӑна мӗнпе калать. СВРа тоже вӑл юн юхать ҫавӑн пирки. Тиркеместпӗр вӗсене, мӗн тӑваспӑр, не хирӗҫ мар. Анчах та вот ҫавӑн пек япала. Чӗлхе правине пӑсни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине маларах асӑнса хӑвартӑм ӗнтӗ вара. Вӑл япалана питӗ асӑрханса, типтерлӗ ӗҫлемелле, мӗншӗн тесен вӑл конфликт, конфронтаци патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫав тӗрӗс мар хӑй эсӗ калани. Эпир ун пеккине сивлесе чӗлхесен хушшинчи конвергенцишӗн тӑрӑшатпӑр. Конвергенци, конфронтаци мар, конвергенци. Академиксен ман шутпала ҫак проблемӑсем пирки шутласа пуҫӗсене ватмаллах. Пирӗнтен нумайӑшӗ ниепле те ниепле те эпир халь хӑш пирӗнтен нумайӑшӗ, нумайӑшӗ, тен, йӑнӑшма та пултарать пуль, эпир халь виҫҫӗмӗш пин ҫуллӑха кӗрсе, виҫҫӗмӗш пин ҫула кӗрсе 21-мӗш ӗмӗре ҫитнине сисмен. Хальхи саманана хӑнӑхман пек туять мана. Чӑвашлӑха малтан пулнипе, иртнипе, архаикӑпа, ӑслӑ калашле орнаментализмпа танлаштарни пур пирӗн. Анчах та эпир паян глобализм, компьютер, интернет, блокчейн, хрипта шухӑшласа, шухӑшласа тупнӑ интеллект саманинче пурӑнатпӑр, ҫавна хӑнӑхмалла. Ҫеҫпӗл калашле ан юлӑр кун-ҫул пурринчен. Кунсӑр пуҫне ҫав мӗнпур пек ҫитменлӗхсем вӗсем, эп шутланӑ тӑрӑх, пирӗн чӑваш социумӗ паян кун та хӑйне хӑй истори субъекчӗ пек ӑнланса пӗтерейменнинчен килет. Ҫавӑнпа кунта уйрӑм ҫынна е мӗнле те пулин коллективпе учрежденисене ҫав вӑхӑтрах вӗрентӳ системине системине кӗрекеннисене айӑплани усӑсӑрах, усӑсӑр, айӑпланма кирлӗ мар. Пӗр вӗҫне вӗҫне ҫитейместпӗр. Хӑш-пӗр хӑш-пӗрисемпе асӑннӑ проблемӑсем пурришӗн проблемы ҫав чӗлхе проблеми пуррисен хӑш-пӗрисем Путина, Путина та, пирӗн республикӑна ертсе пыракансем те айӑпласшӑн пек. Эпӗ кунта пач та килӗшместӗп. Пӗрремӗшӗнчен, пӗрремӗшӗнчен, пирӗн тӑван чӑваш чӗлхине Раҫҫей Федерацийӗн те Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ те хӳтӗлет. Конституцийӗ хӳтӗлет. Раҫҫей Президенчӗ вара Конституци гаранчӗ шутланса тӑрать. Шутласа закон тӑрӑх тӗрӗссипе Путин пирӗн ҫакна чӑваш чӗлхине вӗрентессине пӗлтӗр мӗне аталантарассин гаранчӗ Конституци. Республикӑмӑр вӑл пирӗн чӑваш нацийӗн тӗнчере тӗнчере тӗнчи тӗнчи чӑваш тӗнчинче ну пӗтӗм тӗнчере тунӑ пӗртен-пӗр патшалӑх. Ҫавӑнпа та пирӗн ертӳҫӗне тиркеме мар, пулӑшма, хута кӗме тӑрӑшмалла эпир ӑслӑ ҫынсем пулас. Паллах, йӑнӑшасси пулин те ҫав, ҫав вӑхӑтра политиксен те пулма пултарать. Пирӗн вара академиксен оппозицине тухса влаҫа хирӗҫ кайса нацисене хирӗҫтерсе ярас текеннисенчен айӑккалла пӑрӑнмалла. Йӑнӑшсем пулсан вӗсене мӗнлерех тӳрлеттересси пирки шутламалла. Тепӗр япала шута, тепӗр япалана шута илмелле. Чӗлхе прависене хӳтӗлемелли хатӗрсенчен чи тухӑҫлӑ правопа политика инструментарийӗ вӑл, паллах, пирӗн депутатсем. Республика шайӗнче вӑл пирӗн патшалӑх канашӗн депутачӗсем, Раҫҫей Федераци шайӗнче вара пирӗн республика ячӗпе суйланнӑ патшалӑх Думин депутачӗсем, Федераци Канашӗн сенаторӗсем. Пирӗн правасене хӳтӗлессишӗн ҫӗр ҫывӑрмасӑр ырми-канми ӗҫлессине шанатпӑр эпир. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр ырми-канми. Ну да, депутатсем, эпир шанса янӑ. Пӗрле алла-аллӑн тытӑнса, пӗрне-пӗри пулӑшса. хамӑрӑн тӑван халӑхшӑн ырӑ та усӑллӑ ӗҫсем тума тӑрӑшӑр. Тӑрӑшар. Тав сире пурне те. Ыйтмалли пулин те пулин. Кунта халӑх пурте каласшӑн. Кӑштах мана ертсе пыма йывӑрланса кайрӗ. Ертсе пыма йывӑрланса кайрӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ сӗнетӗп пухӑва ертсе пыма президента суйлама тепӗр ҫынна. Тепӗр ҫынна. Мӗншӗн эпне тытмалла виҫе ҫирӗп ҫул ертсе пырать уже. Ну, мӗн? Тата ҫӗнӗ варкӑш кирлӗ. Ҫӗнӗ варкӑш. Тумалли ӗҫсем нумай. Тӗрӗссипе каласан, ҫак организацие пирки ертсе пымалла, ну, пӗр-пӗр гуманитари институтӗнче ӗҫлекен ҫын е урӑх ҫын. Тӗрӗссипе каласан, вӗсем ну, академире тӗрӗссипе каласан, чӑннипе ӗҫлекен халӑх, ҫывӑрман халӑх. Тӗрлӗ енпе тӗпчеҫҫӗ. Мӗнле каҫ ирхи сахӑр сехетрен пуҫласа каҫхи пилӗкчен мар вӗт-ха. Ни кану вӑхӑчӗ ҫук, ним те ҫук. Ҫавӑнпа та ертсе пыма та пачах урӑхла ҫын. Ӑслӑлӑхри политика кирлӗ. Ҫавӑнпа та эп сире пурсӑра та тав тӑватӑп. Ҫавӑнпа та ҫавах та сире халь сӗнетӗп тепӗр ҫынна суйласа курма. Хотя бы ертсе пытӑр. Кама? Ертсе пыма пултаракан ҫынсем пулмалла вӗсем. Вӗсем кирек ну куратӑр тепӗр вӑрҫӑ темскер пекех командир вилет, тепӗр ҫын тухса тӑрать тӳрех. А пир халь хавшакрах, хӑратпӑр даже халь. Пытанса выртса юласшӑн окоп тӗпне. Халӗ конкретно сӗнместӗп ӗнтӗ. Анчах та, ну, паллах, пӗрремӗш вариант ӗнтӗ Николай Егорович Лукьянов. Ну, ыттисене хӑвӑр калӑр. Хисеплӗ академиксем, эп мӗнле каламалла, Мана пирӗн академин президенчӗ ҫавӑн пек шаннӑччӗ. Ҫавӑн пек тивӗҫлӗ тесе калани мана питӗ савӑнтарать, паллах, таҫта. Анчах та ҫамрӑк ҫын мар эп. Хамӑрӑн коммуникаци президентран тӑвассӑрах икӗ ҫул. Ку кунтан та мар. Паян пӗрремӗшӗ пӗр аргумент. Паян пин отчетпа суйлав пухӑвӗ пулмарӗ мар. Ку япала пирки ман шутпала вот ҫын пек тӳрех мӗне шутламалла ун япала пирки. Эп хальлӗхе ҫак ыйтӑва тапратма иртерех пуль теп мӗншӗн тесессӗн мӗн пирӗн Чӑваш наци академийӗ ертсе пыракан орган Президентсӑр та пур. Ман шутпала хальлӗхе эп халь сӑнанӑ тӑрӑх пирӗн Ҫав тек мӗнле калас пулать, пирӗн президиум питӗ мӗнле калас пулать, питӗ лайӑх ӗҫлет. Хитре, ну, чӑнах та ҫакӑн чухлӗ халӑх пуҫтарӑннӑ пулсан, вӗт-ха пирӗн академи мӗнле калас пулать, мӗнле каламалла, президиума лайӑх ӗҫлеме пӗлтерекен вӑл паллӑ. Авторитетлӑ. Кунсӑр пуҫне эпир вӗт-ха пирӗн президент, президентӑмӑра ӗҫлете ӗҫле тесе хальлӗхе пире вӑл кирлӗ вӑл, кирлӗ вӑл ҫын. Вӑл символ пек кирлӗ. А эпир ӗҫне хамӑрах тӑватпӑр. Ӗҫӗ пирӗнте эпир хамӑрах хамӑрах ӗҫлетпӗр. Анчах та питӗ темскер пулсассӑн, анчах та эпир манӑн сӳтсе явмалла, и хатӗрленмелле, и эпир Тепӗр хут пуҫтарма пултаратпӑр кирлӗ тесе отчетпа суйлав хукӗ пек. Вот ҫавӑнпа та эп тархасшӑн эп ыйтнӑ пулнӑ пулӑттӑм, хальлӗхе ҫавӑн пекех манӑн статус-кво, юлтӑр статус-кво, статус-кво. Эпир эпир академи хамӑр президента пулӑшса та пырӑпӑр пуш, пулӑшса та пырӑпӑр тӑрӑшса. Ҫавӑнпа та вӑл пултӑр, мӗнле каламалла, вот ҫав тери хисеплӗ ҫын. Атьӑр, мӗнле калас пулать, алӑ ҫупса ман пехетсем килӗшӗр. Юк, юк. Халь, халь ӗнтӗ тӑвансем пек ман, манса, манса кайнӑччӗ. Манса кайнӑ иртнинче пирӗн вӗт ҫакӑнта академиксен иртнӗ тапхӑрта иккӗн ҫул мӗнле калас пачкӑшпӗрсем ертӗнчене карӗҫ. Ҫавӑнпа та тархасшӑн ура ҫине тӑрса ҫавсене пурне те асӑнмаҫҫӗ. Шутласамӑр, халь малалла ҫавӑн пекех пулать. Эпир тӳрех калап, эпир укҫаллӑ учреждени мӗнсем мар, пирӗн фуршет плантаса хуман. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, он мӗнле, мӗнле каламалла, Володьӑпа Камӑн та камӑн сӑмахран пӗр-пӗрне калаҫас килет пулсан, ларас мӗн тӑвать пулсассӑн ҫитмӗле Ҫӑлкуҫ кафене пуҫтарӑнма пуҫтарӑнса кайма пултаратӑр. Кайма пултаратӑр. Да, эпир унта кӗтсе ларатпӑр, калаҫмаллисем пулма пултараҫҫӗ, сӳтсе явмаллисем пулма пултараҫҫӗ. Халь тархасшӑн ҫакӑнта тӑрса пирӗн коллективлӑ фото ҫаптармалла.